มายังวะมาแล้วแหละใช่ไหมโอเคแชร์ก่อนนะวันนี้ก็ยังเป็นวันหยุดนะครับแต่ว่าวันหยุดแต่มาดึกI got a new letter from an informant. Looks like the situation has changed again. สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้จะมาเคลียร์อีเวนต์นี้ให้จบไปนะครับอย่างแรกเลยนะผมว่าต่อในเรื่องก่อนดีกว่าอันนี้เดี๋ยวค่อยมานะครับเนื้อเรื่องนะจริงมีนี้ด้วยเควสตำนานของหมอนะครับซึ่งผมคงยังไม่เล่นในไลฟ์นี้น่าจะเป็นไลฟ์หน้าอาทิตย์หน้าเลยน่าจะวันจันทร์อะไรพวกนี้นะครับมาดูที่นี่ก่อนแล้วกันการแข่งขันรอบที่2นะครับไปที่รูวิลเลจนะครับก็คือรอบแรกเนี่ยนะในคราวที่เราเล่นไปนะครับมีคนได้คะแนนทั้งหมด3คนนะครับคนแรกก็คือเป็นไทนารินะครับได้ไป3คะแนนแล้วก็เจฟารูซานได้ไป2นะครับส่วนคนโชคดีอย่างน้องเลล่าเขาก็ได้ไป1คะแนนนะครับวันนี้ดูซิว่าจะมาเป็นการแข่งขันแบบไหนนะคราวที่แล้วเป็นอะไรนะจับผีเสื้อใช่ไหมหรือว่านี้เป็นอะไรครับมี6คนอุ้ยโหนี่โต๊ะกรรมการเนี่ยสวัสดีครับไหนไม่พวกกันขันคอมแล้วด้วย Are the bags under your eyes even darker than during the last round? Are you all right? จริงเหรอเป็นเมคอัพมาเพิ่มมั้ยเนี่ย Thanks for the concern, Kave. I just haven't been sleeping well lately. Even though I try to fall asleep, I can't get the championship out of my head. And before I know it, it's morning again. ให้ตายเถอะ I know the feeling. That happens to me too when I'm agonizing over my blueprints. Do you have any tips for dealing with that? To be honest with you, no. You could say there are many things that don't have a quick fix and can only be endured. จริงนอนไม่พอก็มีปัญหาสุขภาพ I suppose you can think of it as something akin to an illness. Sometimes there's no effective cure, so you just have to let things run their course.I don't know what's stressing you out, but I can feel all the anxiety and pressure coming from you. The next round's about to start, so chin up and do your best. เอาวะคาเวนี่สายเชียร์อัพอ่ะ Okay, you do your best เชียร์อัพหนักนะเชียร์อัพอะไรวะ I will now explain the second round to you all. เอาวะรอบ2 There ครับ are 3 ley line disruptors buried in the area around Aru Village.These devices can imitate the effects of ley line disruption and will constantly interfere with the environment. Your goal is to shut them down. The first 3 who manage to finish this task will be awarded 4, 3, and 2 points accordingly. เอ้ยได้4 3 2 1เหรอเอ้ยมันคะแนนมันเยอะขึ้นด้วยเนี่ย Each person may only bring a set โอ้ amount ครั้งหน้านี่ of food and 100คะแนน water with them. 50คะแนน And that 20คะแนน leaving ไป the เนี่ย designated competition zone will result in disqualification. โอ้พกอาหารกันนะจำกัดด้วย What do you think?Want to team up again? เอาปะ I shall consider letting you have the points on account of what happened in the previous round. That's all right. I've been here many times, and in any case, machines are one of my specialties. I doubt this will be particularly difficult. It's good to see such confidence in a youngster like yourself. I also happen to be well acquainted with this place. Let's see who will find these devices เขาไม่ทีมอัพกันแล้วครับ But aside from us, you should remember that there's a favorite for champion. We must be careful of him.A favorite to win? Who is it? ละมุดอะ Not Say no so เหรอ loud. I mean that boy Tainari. อ๋อ He took first place in the previous round, and if he does so again เฮ้ย this แต่พิ time, ติกใน we may as well ทะเล declare ทราย this อาจจะไม่ competition โหดก็ over. ได้ต้องไป I ดู heard พวก that แบ you บ solved คน the อื่น Vidya ที่แบบว่า Forest's ley line ช่ำ excellence ชองใน problem ทะเล not ทราย long ดีกว่า ago. Since this round involves resolving a machine-simulated ley line disruption, it should be a simple matter for him. That's true. It does look like his odds of winning are pretty high. He already has Kale, who is an excellent pupil. If he were to win this round as well, then wouldn't we just be letting him have all the fun?
As his senior, it's my solemn duty to prevent such an inequitable arrangement from happening. I'm off. อ้าวไปเลยเหรอเออรีบ I'll ด้วย get going as well. See you later. โอเคไปกันหมดได้ครับ How are you feeling? I think I'm okay, but I'll take things slowly for now. คุยอะไรกันเราก็ไม่รู้เนาะ Is this all the water we're getting? Sorry, that's what the rules say. While this round seems to be about how quickly you can shut down the devices, it's also testing your ability to survive in tough conditions. I ต้อง knew แบ่ง it'd be harder than แบ่ง I อาหาร had แบ่งสัดส่วนอา expected. หารอะไรให้ดีด้วยนะครับ So we'll either need to find the devices as quickly as possible, or we'll have to save our energy and wait for an opportunity. Okay, I'll head out shortly. Thanks a lot, Nilu. You're welcome. Please take care of yourself. Well, there goes everybody. อืม So, who should we visit this time? เราต้องเราลืมเราเป็นตากล้องนี่หว่า Oh, right! Didn't Faros เราเป็น say นัก that ข่าวภาคสนาม Tanmar is the favorite to win? Let's go look for him first. ไปหาพี่ติ๊กก่อนเลยนะครับ ตัวเต็งคนนี้ มาฉากที่2ดูซิว่าจะเป็นยังไง เราไม่ได้ทำอะไรนี่หว่าเราแค่ไปแบบไล่ตามเก็บภาพใช่ไหมพี่ติ๊กไปไหนวะติ๊กแกโอ้อยู่นี่เหรอเอ้าวาร์ปดิอย่างเงี้ยรออะไรดื่มน้ำแหมเป็นทีมงานก็สามารถดื่มน้ำตลอดเวลาปะเนี่ยสุดยอดไปเลยขาดน้ำไม่ได้นะครับคนเราต้องดื่มน้ำวันละอย่างน้อย2 ลิตรนะใช่2ป่ะวะใช่แหละพี่ติ๊กแกอยู่ไหนวะนี่หรอเอ๊ะไหนอ่ะอ๋อนู่นเฮ้ยนั่งอยู่ด้วยฮะเอ้าโหดีนะเราไม่ดิ่งลงไปไม่งั้นแตกอีก Huh? Weird. The locator says that he should be around here somewhere. เมื่อกี้ บินลงมาน่าจะเห็นนะ Can you hear us? เราทำหน้าทำตาน่ากลัวจังนู้นนั่งอยู่นะ You're right. Huh? Oh no. It looks like he's fainted. We have to help him. ไม่ได้ดิมันผิดกฎปะเนี่ยเข้าไปช่วยนี่ผิดกฎการแข่งขันปะ Are you okay? It's อะไรไง so ว่าแล้วเชียว hot. คนที่ไม่คุ้นเคยกับสถานที่อ่ะ Oh, so ก็จะ you เจอเหตุการณ์แบบ passed เนี้ย out ครับ because of the heat. เป็น Are ฮี you สโตก not ปะเนี่ย used to ถอนตัว being ไหมน่ะ around in the desert? That's right. I usually bring lots of water when I go to the desert, precisely to avoid this situation. I went through all my water very quickly, and with the effects of the disturbed ley lines, I started feeling dizzy. My ancestors, the Valuka Shuna, were originally from the desert. But I guess this is what happens when a species migrates. They become intolerant of their original environment. This isn't the time for a history lesson. Let's get you some water. Humans, such fragile beings. Your bodies can't even survive extreme changes in the environment. Here, take this. Let him drink it. Are you serious? This had better be just normal water. Hey! You're leaving already? Paimon really doesn't get that guy. What's he up to? Anyway, let's focus on helping Tainari drink some water first. I'm feeling a little better now. Thanks, you two. Oh, it wasn't just the two of us. Just now. Found you at last. Sino, you're here too. I was concerned, so I came back to check on you. Will you be able to go on? The fur on my tail is so dry, it's practically been singed right off. I don't see any purpose in pushing myself beyond what is reasonable. It appears I'm not suited to this particular round. I should probably just return to Aru village and rest. Really? So you're backing out? Yes.
I do have my results in the first round to serve as a buffer, so even if I forfeit this round, I still have a chance to turn things around later. Withdrawing now will allow me to conserve my energy. Continuing to push onward would be counterproductive. A wise decision. Let's get you back to Aru Village. It's fine. I can make it back on my own. Oh, stop trying to be so polite. Come on, we'll help you back to Aru Village. How are you feeling now, Tainari? Do you want to rest some more? There's some shade here, so we can stop for a while. All right, let's do that. Okay. ว้าแล้วเชลพี่ติ๊กแกแบบว่าไม่สามารถที่จะอยู่ที่ดีๆได้ Oh, Sino and Tainari. And you've got the Traveler and Paimon with you. Oh, hey, Layla. ใช่แต่ถ้ามันจะง่ายเกินไปใช่ไหม ถ้าเขาได้อีก2 แต้ม 3 แต้มนี่คือแบบ strong, so แทบจะการันตีแล้วว่าชนะ I decided to take cover here for a while. What about you? Are you all done already? Unfortunately not. I'm not quite as capable as I thought. I intend to withdraw from this round. Sino and the Traveler are escorting me back to Aru Village. Withdraw? Can you even do that? I believe the rules do provide for such a situation. Al-Haytham did say that the act of leaving the competition grounds would result in disqualification from the round. แต่ว่า Didn't I ask ส you ละสิท if ธิ์ you แค่ were รอบ all นั้น right รอบเดียว before ใช่ไหม this? If you had just decided to withdraw then, you wouldn't have had to suffer. Well, I had to try, didn't I? So I tried, and it didn't work out. And now I'm backing out while I can. When I get back, แต่เมื่อกี้ I'm definitely going to make a สมมุ batch ติ of ก็แบบว่า sun-resistant oil. ไม่ไง Next เงา time I ไง venture ไง into เงา the เขาก็ desert, แบบว่า I'll be prepared. เขาก็ใจดีนะ By อ the ยู่ดีก็เอา way, น้ำมาให้ you're Layla, aren't you? แต่คิดว่ารอบ You นี้น่าจะได้ don't คะแนน look แหละ very ดูจาก well สภาพแล้ว yourself. Will you be all right? โอ้ยเลล่าก็หน้าตาอย่างนี้ตลอดแหละ I ไม่หร did อก feel a little faint when I first entered the desert, but I feel a lot better after resting here for a แต่คน while. อื่นไม่มีใครเป็นชาวทะเลทรายเลยนะเนี่ย Not to มี push แต่ไซโน yourself คนเดียว too hard. น่าจะได้ที่ 1 แล้วมั้งเนี่ย Don't worry, I'm just... Feeling the pressure? Uh-huh. You can tell? Your expression is similar to the ones I see on criminals' faces when I interrogate them. To tell you the truth, I'm still not sure whether I have what it takes to represent the Ratawa Darshan in the championship. Most people voted for me because of all the rumors surrounding me, and to be honest, those rumors don't really mean anything. Now I don't know how to deal with all the expectations they've put on me. Even the people who usually criticize me voted for me this time. So I feel like I have to live up to their expectations somehow. So their expectations are putting pressure on you. Yes. Actually, I heard that you were voted in as well, Tainari. How do you deal with it? To be completely honest, I don't really feel any pressure. Firstly, those who expect things from you do not necessarily do so for benign reasons. On the other hand, those who do consider your feelings certainly wouldn't want you to push yourself. Next, we are researchers.
Our primary duty is to interact with knowledge, not to meet others' expectations. As for me, I took part in this competition to advertise for an academic lecture at Gandharvaville next month. I'll obviously try my best during the competition, but I won't let any additional pressure get to me. I think you can also try to find a clearly defined goal. That may help you. Huh. I understand. Thanks for your advice. I'm absolutely parched after talking so much. I've still got some water with me. No, I'll be all right. We aren't far from Aru village, so I can go the rest of the way myself. You should get back to the competition. Don't you want to win that limited edition card? Yes. All right then. Your เออ spirit ใส่ will โน live มาเพื่อ on เห็น through นั้นดี me. กว่าแต่ละคนก็มีเหตุผลตัวเอง แต่ว่าเลล่าเขาดูแบบไม่ค่อยมีเหตุผลให้มาเท่าไหร่อยู่ดีก็มีคนเลือกให้มา Everyone, I'll be heading back now. See you after the round ends. ครับไว้เจอกันครับ I'll continue searching for the ley line disruptors. อ้าวไปละเราไปหาใคร Are ดี you feeling better now, Layla? นี่คือเราถ่ายทอดสดไปด้วยวะไม่เห็นมีกล้องเลย Yeah, I feel จบละ like ทิ้ง some งาน of แล้ว the นี้ weight has been taken off my shoulders after chatting with Tainari. It's been a long time since I first left my hometown to come to the academia, and every day here has been so precious. But of course, there have been some rough times. All sorts of complex astrological models, countless quizzes, and essays that took all my brain power to barely finish. Each of those things are like huge boulders barreling at me, forcing me to continue running forward. When I was chosen as my Darshan's representative, it felt like another boulder was added to the ones already rolling behind me. Every time I close my ไม่รู้เหมือน eyes, เขาแบกรับอะไร I think of all the people หนัก I'd หนาไว้จังวะ disappoint if I mess up. Yeah, I think that's what Tainari was trying to tell me. You're our good friends, which is why you didn't stop him from dropping out of this round, and why you don't feel disappointed in me. That's right! No need to feel so down! That said, he did also say that he hopes I could have more concrete goals for taking part in this competition. I don't have any now, but I'll give that some thought. Anyway, I won't take up any more of your time. You still have to record the other contestants' progress, don't you? Perhaps they've had some breakthroughs while we've been chatting. True. We should go look for the others. Now, who's left? Tainari's dropped out for the round, and we just saw Sino. You could go see how Madame Farozan's doing. I've heard that she's quite knowledgeable about the desert, so she's probably made some progress by now. Okay, let's go look for Farozan. ตอนนี้มี3คนที่ยังดูไม่มีโปรเกรสอะไรครับจะไปดูเจ๊เดี๋ยวอยู่ไหนอะนู่นเลยเหรอได้เลยไหนเก็บก่อนสวัสดีครับทำอะไรอะ Hey there, Farozan. Have you made any progress? You're just in time. I'm about to start digging right here. นะตรงนี้เหรอ You found the ley line disruptor already? Such a simple problem could never confound me. Not long after entering the desert, I discovered a primal construct that was acting abnormally, so I followed it all the way here. Once I got near here, it suddenly disappeared. หายไปอย่างกระทันหัน Something เป็นไปได้ไงวะ unusual must be happening around this area. มันดูอะไรแปลกๆแหละแต่ใช่หรือเปล่า Expert, Madame Farozan. You know what to do right away. Well, I do happen to have more experience than most. But that aside, has anyone completed this challenge yet? ยังเลยครับ Nope, not yet. เราไม่บอกนะว่าคนอื่นเป็นไงแต่ว่าเราบอก Well then, ข้อมูล I ที่ suppose เรา I'll บอก be the ได้แล้ว first. เอ้า What about that boy Tainari? ต้องตอบด้วยนี่ไงเรามีกล้องอยู่นี่หว่า Oh? ศาสตร์สิทธิ์ไปแล้วครับ And why's that? เขาเป็นลมแดดครับเป็นฮีสโตรก He's not
used to being out and about in the desert. กลัวเป็นฮิสโตครับต้องรีบกลับ I didn't think he would have such a weakness. I suppose he could use a bit more training. What about the others? Is that Ratawahist girl still a bundle of nerves? I gave Layla some advice, and she seems to be doing a lot better now. Sino just started his search for the disruptors, and as for that guy, well, อะไรคือสมหมวก who อะ knows what he's thinking. And what about Kaveh? Has he found a ley line disruptor yet? ยังไม่ได้ไปดูเลยครับ Simon doesn't think so, or our locators would have already let us know. อ๋อเรามีเครื่องบอกนี่หว่า What's he lollygagging for? With his skills, you should have heard something from him by now. Well, I'm afraid the most thrilling moments are already done here. You should probably go find Kaveh and see how he's faring now. ด้านล่ะปัญหาคือเขาอยู่ระดับเดียวกันปะวะลองไปดูสิอุ้ยที่แห่งนี้ก็มีคริสตัลไฟให้เก็บอย่างงั้นเหรอเก็บเลยอยู่ไหนวะขอบผาหรือเปล่านี่ไงเฮ้ยทำไรอ่ะเฮ้ยมีน้องๆตามมาด้วยเหรอเฮ้ยเราอ่ะเฮ้ยเลี้ยงสัตว์เหรอ Come on, stop following me. I already gave you all the มัน food ตาม I มาเอง had on me. ไม่ทำไมน้องหน้าตาดูไม่ก็ปกติว่ะตอนแรกดูเหมือนหน้าแบบโกรธๆไงไม่รู้ You can cry all you want. I don't have any more food. All I have left is a half bottle of water. ให้อาหารน้องหมดแล้วจบเลย Without water, traveling in the desert will be incredibly difficult, and I still need to find what I'm looking for. มัวแต่ Mirak, โดน can you น้อง help me out here? Keep them away. Kaveh, there you are. ให้เราพาน้องเข้าไปไหมครับ Farozan told us to come see how you're doing. What are you up to? เป็นทาส เป็น Just ทาสให้ thinking พวกนี้อ about ยู่ it makes me upset. Not long after I entered the desert, I was accosted by these fellows. I don't know why, but they didn't leave the competition grounds. And now the ley line disruptions have left them confused and circling around the area. เอา The จบ moment นี้ they saw me, they wouldn't leave me alone. They even cheated me out of my limited food supply. เอาทำอะไรไม่ได้เลยโดนตามแล้วเฮ้ยน้องน่ารักอ่ะมีเสียงด้วยจิ้งจอกทะเลทรายครับ Hey, didn't I ask you to keep them away? Kaveh, is this flying metal thingy yours? That's right. This is my toolbox, Mirak. Your toolbox? Huh. It seems pretty fancy. Hey there! Can you understand us? ต้องพูดช้าๆด้วยนะเข้าใจด้วยว่ะน่ายิ้มเลย Sometimes I need to carry things when I go out, so it's handy to have a portable toolbox. Well, this definitely doesn't look like an ordinary toolbox, that's for sure. จะว่าไปผมยังไม่ได้ลองเล่นตัว It's ละ a คร long นี้ด้วย story. When I was working in the desert, I ran into a merchant group who had a machine core they excavated from some tomb. It was clearly from King Deshret's civilization. His technology still isn't fully understood, and Kasharawar has many different opinions on this topic. Our current theories cannot explain such mysteries. Upon seeing such a rare, complete specimen before me, I forked over all the mora on my person to purchase it. Some time back, I wanted to make an automated case that could store my offloaded items. With that core, I created Mirak. It can't understand commands that are too complex, but it can serve as my assistant and help me with things like mapping and surveying. Most importantly, it can't talk, so it can't give me any attitude. เอ้ยดูสีหน้าได้นี่เนี่ย Oh, yes. Thanks for helping hide the fact that I live at Al-Haytham's place earlier. ไพมอนหลุดปากเลย Sorry. ไม่เดี๋ยวแล้วมาคุยกันตรงนี้ถ่ายทอดสดอยู่ไม่ใช่เหรอ I can get things back on track. อะไรวะเนี่ย Things just คือเป็นกล้องถ่ายรูปอย่างเดียว started ไม่ได้ going ถ่าย downhill วิดีโอ at some point. Maybe it all started when my mom remarried and left for Fontaine. Or maybe it all started when I spoke to Al-Haytham in the library. Or maybe it's because constructing the Palace of Alcazar's burned through my funds. I'm still paying off the debt from that one. Oh, when's this going to อัน end? นี้คือเขามาเพราะว่าอยากได้เงินรางวัลใช่ไหมจะได้ย้ายออกยิด
น้องน่ารักอ่ะ Now that I think about it, I ก็ guess ไปที่ we're all ใน unlucky เซนิ here. ทีพอดผมยังไม่ได้เอาน้อง It's ไป not วาง like ไว้ any เลย of นี่ you หว่า asked to be trapped in a ley line disruption. เอาไปวางมั้งครับ Okay, ไม่รู้จะวางตรงไห let น me get you all พื้น out. ที่มันเต็มแล้วอะ Kave, aren't you going to look for the ley line disruptors? Yes, but I can't just leave them here, can I? เฮ้ยเป็นคนดีเหมือนกันนะเราน่ะ Oh, forget it. The more I think about this, the more I feel a headache coming on. I'll get back to searching once I get them out of here. Time's a wasting. I'm off. อ่ะน้องก็วิ่งตามด็อก Kave เลย looks like he's conflicted. He really wants to win, but he can't ignore those he wants to help. เป็นคนที่แปลกดีเหมือนกัน Paimon's always felt like he's the type who easily gets himself into tough spots. Paimon doesn't mean this in an insulting way, but he seems like the kind of guy who'd be really easy to take advantage of. คงงั้นมั้ง Whoa, someone's done already. เฮ้ยเรารีบไปดูกัน Paimon also wants to know. Let's go back เอาจริง and นะ ask Alhaitham. ไม่ใช่ไซโนะก็ไอเนี่ยก็ไอไงเงาผมเปลี่ยนชื่อเป็นไงเงาเลยวะ เปลี่ยนชื่อไอหมอนั้นเป็นไงเงาเดียววะแฮทกายมันแปลกๆมาเราวาร์ปดีกว่าวะน่าจะไปอีกวาร์ปหนึ่งไม่เป็นไรครับไหนดูสิใครได้แล้วนั่นไงไซโนะจริงด้วยโอ้โหผู้เชี่ยวชาญในการเดินทางในทะเลทรายนะครับเป็นใครอื่นไปไม่ได้ครับ Verification complete. Congratulations on being this เอาว่ะ round's first winner, Sino. ได้4 แต้มใช่ไหมเนี่ย Ooh, so Sino was the quickest. โหนี่ขนาดตามหาทีหลังเขานะขนาดกลับมาส่งพิติกก่อนนะเนี่ย We know a lot about ley lines, so finding a disruptor was never going to be particularly difficult for แห me. มไม่ยาก Since ด้วย the traveler and Paimon also happen to be here, do you have อยาก anything พูดอะไร you ต่อหน้า want กล้อง to ไหม say? ครับ Anything I want to say? My friend couldn't continue on, so failure was never an option. อุ้ย The bonds of เท่ซะด้วย yesterday will forge the road to tomorrow. With the ties of friendship that bind us, I won't lose to anyone. เอาอะแล้วนี่คือ That's a คำคม line จาก from King ยั of งไม่จบ Invocations, one of my favorite works, and it sums up my อ๋อ thoughts right โอ now. เคครับ อันนี้เป็นคำพูดจาก Good thing that หัวหน้าสมาคมการเล่นมุกตลกแห่ง Sino a good smack ซูเมรุนะครับ เว้ย Oh wow, นึกว่าจะเป็น it's มุกอะไร already ซะอีก so late. Everyone's probably running low on food and water. ไปนานข It'll นาด only ถึง get ไม่มีอา harder หาร from หรอ here on out. Something similar happened in King of ถ้าไปตั้งแต่เช้าจน Invocations. ถึงเย็น ก็จะกินไป What a 2 มื้อหรือ 3 มื้อ Any thoughts on that, Alhaitham? ไออาหารนะผมไม่เท่าไหร่หรอกมันไม่กินทั้งวัน I อย่างได้ have no แต่ว่า thoughts น้ำอ่ะ regarding King of Invocations. Milu obviously wasn't asking about that. Deserts are much more dangerous at night, so this competition should be nearing its end. At the moment, only Farazan, Layla, and Kave remain. อ้าวแล้ว I wonder who the next person to find a disruptor will be. อ้าวเดี๋ยวแล้ว Wait, แล้วไงเงาไปไหน only อะ 3 people are left? Tainari forfeited, and Sino's already done. What about Hat Guy? ไงเงาไปไหนอะไง He เงา also forfeited not long ago. อ้าวอะไรวะ Paimon can't understand what he's thinking at all. นั่นดิ But like Alhaitham said, this round's almost over. มัน Let's go see เหลือ what the 3 คนใช่ไหม contestants are แต่คะแนน doing. ยังเหลืออีก 2ยังได้กันอีกมีได้2 คนก็คือได้3 คะแนนกับ2 คะแนนนะฉะนั้นเนี่ยเราไปดูซิว่าเป็นยังไงบ้างเฮ้ยขยับกันปะเนี่ยเรล่าอยู่ที่เดิมส่วน2 คนนี้ไม่ฟารุซานก็ไม่ขยับแต่ว่าใครนะอ้าวคาเวเขาไปส่งน้องมั้งแล้วยังไม่กลับหรือเปล่าไม่รู้น้องเขาพาไปหาก็ไม่รู้เหมือนกัน Hello again. เย็นแล้วครับ I know it เอ้ยมัน suddenly เปลี่ยนฉากเอง occurred เลย to นะเนี่ย me ดีจัง that you guys have had to do a lot of running around this time. ไหวอยู่ Don't you find it tiring? ไหวอยู่ครับไหวอยู่ Really? แหมเรา Wow. เป็นนักเดินทางนะ I don't แค่นี้ know เอ where ง you เดิน get ไปเดิน your มา strength from. ง่าย The desert's getting colder now that night's falling, and the wind can really sting your face because of all the sand in it.
Has anyone finished this round yet? มีครับ It's already shutting ใจ down. โนจบไปแล้วครับ Have you made any progress yet? I circled the whole area, เพราะ but ถ้า I อยาก didn't ให้ find คะแนนมันใกล้เคี anything. ยงกันเนี่ยเลล่าต้องได้ But คนสุด I ท้ายอีก did รอบหนึ่ง have แล้ว the ก็ chance to think คา some เว more ได้ about 3 that ป่ะ thing แล้ว that คะแนน was มันจะแบบ weighing on my เบียด mind. กัน And I realized something. เรื่องอะไรครับ Well, my fellow Retawahist members must have all put my name forward for different reasons, and maybe a lot of them only picked me because they wanted to watch me make a fool of myself. เอ้า But be that as it may, I believe that a lot of them genuinely do expect great เอ things อ from คิด me. แง่ดีไว้ก่อนนะ And I want to live up to their expectations. I don't want them to regret putting my name down. Huh? But doesn't thinking like that put a lot of pressure on you? Of course, that comes with some amount of pressure for sure. But now I've thought about it, I don't feel like this is something I have to do. Instead, it's something I want to do. That may not sound like a huge difference to you, but it's helped me relax a lot. So don't worry about me. Well, that's great. โอเค Also, now that I've relaxed, I'm suddenly really sleepy. อ้าว I think I'll just นอน take a quick nap. นอนอีกแล้ว Just a quick one. กรนด้วยอันนี้คือ But the competition isn't over yet. Oh, Layla. She's really a bundle of nerves, isn't she? ฮะ Wait, you're... อ๋อตัวฉันอีกคนหนึ่งอย่างนั้นเหรอ Good to see you too. It's nice to be out. Feels like I've been cooped up inside for quite a while. What Since I'm here, I guess I should help her finish this. What are we supposed to be doing here เฮ้ยเพิ่งเคย again? เห็นเลยใช่ไหมเนี่ย Finding a ley Wow. line disruptor, was it? ใช่ไหมLet me see. Looks like she's basically gathered all the information she needs. เฮ้ยมีสอง It won't take long to wrap this up. มัน Come with me, you two. มันอิงมาจากไอ้นี่เปล่าวะมีมาจากยูกิปะเนี่ยอ้าวไปซะแล้วเราเคยเจอเหรอเคยเจอไหม You ครับ ever get the feeling that the ley lines have a regular flow, similar to the Yo. way that celestial bodies โอ้โห follow แล้ว their orbits? แล้วคือร่างนี้นี่คือเดิน If we were looking กลางอากาศได้ด้วยเหรอ down from on high, I สุดจัด wonder whether we'd find that the ley lines are just the reflections of the stars upon the Earth. Not all astrological วิธีการ phenomena พูด can เปลี่ยน be ไปเลยนะ directly observed. Some are deductions แต่ based เสียง on เดิมค other รับ details that ค we น know. คนภาคคนเดิม It's the same situation with the ley lines. The parts of them that are hidden underground can be identified via elemental energy, sound, and other phenomena. วิ่งตามโอ้โหวิ่งยับเลยตอนเนี้ย เปลี่ยนร่างปุ๊บวิ่งยับเลยสวัสดีครับ Plus, now that someone has shut one of the disruptors down, the contrast between before and after can อ๋ provide อ me มี with หน้า further ล่ะถึง information ละเม still. อเดินไปไหนมาไหนเต็มไปหมด Let me see. นี่คือ It อะไรนะ should อยู่กัน be คนละ here, I think. อยู่กันคนละเวลาคนละกะดีจังวะ อยากมีอะไรแบบนี้บ้างจัง นี่เหรอช่วยเปล่าไม่เอาไม่ได้เรา This ช่วย should ไม่ be ได้ it, right? อ้าวเขาได้ I'll แล้ว turn ว่ะ it off. That should restore the ley lines in the area to normal. เอ้าอย่าง Nice นี้ก็ได้ work. คนที่สองหรือเปล่า Again, สามแต้ม I ปะเนี่ย didn't do any of the real work. I'm just wrapping up. เอ๊ะเห็นว่าหูเขาเป็นหูแบบ She'll probably หู wake เอล up ฟ์เหรอ soon. แปลว่าเป็นหู No หู doubt แหลม she'll be ที่ a ออกด้าน little นอกไม่ได้เป็นหู disoriented ปก at ติ first, นี่หว่า but once she's got her bearings, she'll go and report that she shut down this disruptor. Will you be staying here for a while? Or are you going to check on the other contestants? Time to check our locator. ไปดูคนอื่นดีกว่าเนาะ Whoa. It looks like Kaveh and เอา Prez are headed สองคน towards the นั้น same place. เอาละไปแบ่งคะแนนกันอีกปะเนี่ย Perhaps they're about to find the last Bang, medai. disruptor. Also, ครั้งนี้เข้าไปได้คะแนน speaking แล้ว of นะ Kaveh, he's an interesting one. Why do you say that? Before the second round, he had a chat with the other me. He said that worries can be like illnesses. They don't always have a magic cure. Sometimes you just have to endure them as best you can until they run their course. But the way I see it,
His situation is much worse than my other self. ฉันอีกคนหนึ่งว่ะ She just ตัวฉันอีกคน hadn't หนึ่ง found what she wanted to do at the moment, which is why แต่ she ว่า felt lost. เลล่าโหมดนี้นี่คือรู้ว่ามีอีกคนหนึ่งนะ Kaveh, แต่ meanwhile, knows what he อี wants to ก do. คนหนึ่งอะไม่รู้ He's convinced that he เออ has to แปลกดี win, เว้ย and yet he still seems conflicted. He doesn't have a second personality, but somehow he still seems that he's at odds with himself in some way. I don't know exactly how to describe it. It's like he's smiling on the outside, but there's no joy inside, only sorrow. Still, who knows? He must be more experienced than me. Maybe he's just better at dealing with it all than I am. But back to the topic of wrapping up. Shouldn't you be getting back to the action to record how everything plays out? Last one, then the round's ได้ over. เดี๋ยวไปต่อเลยไปเลยดีกว่าไป Okay then, guess we'll be going now. We'll keep everything you said in mind. Kaveh and Faruzan were super confident at the start, but it turns out they're the last ones to find the disruptor. ไหนขอดูหน่อยสิเอ้ยเดี๋ยวมันก็ตรงมันที่เดียวกับที่คาเวเจอรอบแรกป่ะวะแล้วก็โดนน้องๆลากไปที่อื่นโอ้ย Between the two of แย่เลย them, เนี่ย who's going to get there first? นะต้องไปทางนี้นะ Let's head over quick. ดูซิว่าจะเป็นยังไงนี่ก็2 แต้มอีกนะครับเนี่ยใครที่ได้ไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะตอนนี้ใครได้กี่แต้มแล้วพี่ติ๊กอยู่ที่3ไซโนอยู่ที่4เลล่า5เลยนะแล้วก็2คนเนี่ยคือเจ๊แกได้ไป2แล้วเหลือคาเวที่ยังไม่มีคะแนนส่วนไงเงาเราเนี่ยไงเงาเราไม่มีคะแนนนะไม่รู้ว่าทำอะไรไหนดูสิ Should be around here. นี่บ้านเนี่ยที่กองอยู่ป่ะตรงนี้ป่ะฝั่งซ้ายป่ะ Finally found นี่ it. เหรออ้าว Kaveh? Are you? Oh, Madame Faruzan. And here I thought you would have finished this round by now. อ้าว Kaveh! มาตากล้องมาพอดีเลยครับ Oh, looks like Layla's already done. เลล่าจบไปแล้วฮะ I didn't expect that you and I would find a disruptor at the same time. How are the other contestants doing? ไปแล้วครับไปแล้ว2 คนครับ Hack Guy forfeited, while Sino and Layla are already done. You two are the only ones left. เหลือ2 คนนะครับว่าไงครับดี เอาไงดีครับ That's weird. Didn't you start digging really early on? Yes. คนละ I ที่กัน kept นี่ digging, but instead of finding a disruptor, I found a ruin. Iนั่น fell ไง down ว่า pretty แล้วเชียว deep, and it was completely dark in there. It took me quite some time to unlock the various mechanisms and return to the อ้าว surface. โดนหลอกเฉย That's actually really impressive. Finishing a week's worth of trials in such a short time. Huh. That's pretty amazing, Madame Faruzan. คนอื่นนี่น่าจะติด Why are แง you ก so ใช่ไหม late? I encountered a lot of lost desert อัน foxes นี้ along the way. ไปช่วยน้อง I brought them to the outskirts of the competition zone. When I came back, I was absolutely parched. And then I blacked out. Probably from the heat, you know? When I woke up, it was already night. I used the last of my strength to come here. A most curious reason indeed. But are you sure you're all right? It sounds like you were in an incredibly dangerous situation. You เจ๊แก said ก็ you ดู were มีแบบ familiar ว่า with the desert. The way you เห็นอก handle เห็นใจคนอื่นนะ problems, it does feel rather at odds with your title as a genius. It was problematic, but that had nothing to do with me being a genius. It was my decision. The way I did things wasn't optimal, but I wouldn't have been comfortable not doing it either. My conscience would have weighed on me. Youths these days, each stranger than the next. But back to the main issue at hand. Since we are both very certain that this is where the final leyline disruptor is, let's dig it up then. Well, this is indeed it. Of that there is no doubt. นั่นดิ But คะแนน how จะเอา shall ไง we วะเนี่ย count the score this time? เอาแบบเดิมก่อนแล้วกันไปจัดไปนั่นไม่ยาว What is it, youngster? You seem relieved. Oh, nothing. I was just thinking that this round's finally over. จริงเหรอ There shouldn't be any more innocent creatures getting wrapped up in danger. As พูด for อย่าง the นี้ points, มันดูเป็นลาง I นะ guess เรา we น่ะ can draw lots again later. I can't think of anything better. Alright, in that case, let's all head back
back to Aru Village. แต่ถ้านายเกลืออีกนายก็ไม่ได้คะแนนเลยนะ Some water and rest. ไม่ใช่เรื่องนี้เป็นข้อต่อรองในการเอาคะแนนของตัวเองดีกว่ามั้งใช่ไหมล่ะไม่งั้นนี่ไม่ได้คะแนนเลยนะขอเก็บปลาไหลแป๊บโอเคเรากลับไปครับแล้วดูว่าเขาจะจับไม้สั้นไม้ยาวอะไรกันได้ยังไงฮะแหมอ่ะสองคนนั้นอยู่ไหนวะ Looks like the second round is over. I wonder who is faster, Kaveh or Madame Farzan? Huh? อ้าว Where's Madame Farzan? ไปไหนวะเราเดินมาด้วยกันเหรอไม่ได้เดินมาด้วย She กัน went to get water. She'll be back shortly. We basically arrived at the same time, so we'd like to draw lots again. โอเค You get caught up in something so easily, like drawing lots. I'm not caught up in anything. Don't make it sound like I take pleasure in having bad luck. Really? Then should I say that you have a curious affinity for drawing lots? ได้ตายเถอะ I'll go get the box and slips of paper for the lots. Please wait a moment. จับฉลาก Oh, here we go again. Let's see how I fare. I got it. Did you see that? I won. ดีใจด้วย ดีใจด้วยนะ Congratulations. Looks like Kave's luck's taking a turn for the better. Finally. อันนี้ก็เป็นเท่าไหร่2 3 4 5 นะ You've been rewarded for your tribulations in the desert. ผมคิดว่าส This ภาพ last อะ points คือ are yours. ครั้งหน้า5 4 3หรือว่าคะแนนอะคะแนนมันไม่เท่ากัน And with that, our second round is done. แต่ถ้าได้ Sino, Layla, and Kaveh are our victorious contestants. As for the current standings, let me see. มีใช่ไหมมีเขียนขึ้น Sino and Layla both have 4 points, putting them both in first อ่ะมี place. 4ใช่คราวที่แล้วมีแค่1คะแนนนี่เนาะถ้างั้น4 4 3 Kaveh, and Hakai. The next 2 round will 2 be แล้ว the ก็ final one. 0ใช่ไหม Please rest up before then, everyone. 4 4 I 3 heard that some stalls at the Wisdom Song, Gala are debuting new games, 2 so feel free to drop by if you're interested. 15 Otherwise, see you next round. 9 10 15ใช่ครับ4 4 3 2 2แล้วก็0เขาบอกว่าให้ไปไหนนะเดินเที่ยวตลาดนี่เป็นเควสเสริมนะครับเราไปเดินเที่ยวก่อนดีกว่ามันน่าจะต่อกับคราวที่แล้วที่แบบว่าเรื่องอะไรนะเรื่องมงกุฎใช่ไหมลองไปดูซิว่าครั้งนี้จะเป็นยังไงแล้วก็รอบสุดท้ายโอเค Take it easy. เรายังไม่เจอนิฮิด้าเลยนะแล้วก็ It ใคร feels วะ like something's been on your mind this entire time. แล้วนิฮิด้าคนเดียวใช่ผมข่าวที่เห็นก่อนตอนแข่งมันทั้งคู่เลยนะอันนี้เราคิดในใจเนาะเอาบนแล้วกันเอ้าแหมอุตส่าห์คิดถึงพอดีเลยเมื่อกี้เพราะว่าอยู่ว่ากลับไปหรือยัง Really? Did something happen? แต่ว่าทำไมเหรอDon't you feel like there's something off about this year's academia extravaganza? โอ้ยผมไม่รู้หรอกว่ามันแปลกหรือเปล่าเพราะว่าปีที่แล้วก็ไม่ได้มานี่ We might have caught sight of some mercs on business. Thing is, they were ถ้าอย่างนั้น disguised น่ะ as น่า tourists แปลก at ละ a shop. But no disguise can mask the stench of blood. Just from their suspicious looks, I bet they do dirty work like kidnapping or assassinations. We eavesdropped on them for a while. Their target seems to be someone called Sachin. Sachin? Isn't that the person who Karina mentioned during the opening ceremony? He's apparently the sponsor behind the competition prizes and the Diadem of Knowledge, but he hasn't shown himself at all. Sounds like a rich person, all right. It makes sense now. The Eremites have been struggling to make ends meet recently, so a lot of groups have been doing private work that involves the rich. In their words, one gig sets you up for half a year. Just one job like this nets them enough mora to take it easy for a while. The extravaganza has brought many tourists to Sumeru City all at once, so it's likely that they took advantage of the bustle to sneak in. Dia and I wanted to directly capture them, but they were on guard and made some excuse to slip away. I would have tied him up if it wouldn't have caused a scene.
Who's legally supposed to take care of this kind of thing? The Matra or the Core of 30? If Sino were here, he'd definitely get involved. Why don't we head over to the Academia and tell a Matra? Thanks a million, you ได้เดี๋ยว Not at all. It was coincidence on our part as well. Yeah, don't sweat it. The Eremite's reputation is gonna get even worse if these scumbags succeed. But this is Sumeru City. Candace and I don't have as much freedom to act here, so we're leaving this in your hands. ได้ Should you เลยครับ require our aid, come find us at the cafe. ไปละ ไปนั่งดื่มกันต่อ I've noticed that something's bugging you. Is it the extravaganza? 'Cause Paimon's starting to think that there's more than meets the eye here too. แต่ยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับตอนนั้นที่เราเห็นภาพก่อน ก่อนงานจะเริ่มเลยเนาะ Thinking like this isn't doing anything. Let's just go find a Matra. ได้เลย ไปแจ้งก่อน แจ้งข่าวข้างบนเลยนะตรงนี้ปะต้องไปแจ้งข้างในใช่ไหมข้างในหรือเปล่าข้างในโอเคไหนครับมีข่าวมาแจ้งครับผม Hey, isn't that the Matra we investigated Siraj with? Arav, wasn't it? Let's go talk to him. เอ้ยแสดงว่ากูถ้าจะทำเควสนี้ได้คือต้องผ่านเควสไซโนก่อนแล้วนะ Hello, both. It's been a while. Do you have any issues to report? มีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับคือได้ยินข่าวมาจากสองคนนี้ครับว่าโอเค Goodness. Though I suppose it's not all that surprising. The growing popularity of the extravaganza has given him quite the reputation boost as its sponsor. He's seen as one of these super rich types. Well, since he's got a target on his back now, shouldn't you send some people to protect him? ไม่รู้อยู่ไหนดิใช่ไหม To tell you the truth, we've thought about doing just that. However, Sachin apparently prefers to spend most of his time out doing field work and hardly ever comes back to Sumeru City. No one has been able to contact him. Our only lead is something he once said. Each time the Inter-Darshan Championship is held, I will be watching from close by to choose a suitable person to inherit my estate. Assuming he remains committed to that promise, then he must be right here in the city somewhere. I suspect that the Eremites in question must have heard about that as well, and decided to come here and try their luck. So, they shouldn't know where Sachin is either, right? หน้าตาเป็นยังไงครับรู้ไหม I would assume not. Anyway, Mahamatra Saino is still on vacation, so I'll handle this. Don't you worry. A couple of kidnappers aren't going to get very far in Sumeru City these days. I have my ways of forcing them out into the open. All of that said, if you're interested in Sachin's story, why don't you try tracking him down as well? The sooner we ascertain his whereabouts, the quicker we can act to ensure his safety. I mean, you could task all the Matra and the whole Core of 30 with someone's protection, but if the client doesn't show themselves, there's nothing we can do to help them. Fair point. Guess we should start searching for him too, but where should we start? นั่นดิขอข้อมูลหน่อยครับ None, I'm afraid. He's never committed any crimes or broken academic protocol, so we don't have a very detailed file on him. I've heard that Al-Haytham has now stepped down from his post as acting Grand Sage and is back to being the scribe again. Maybe it's worth checking to see if he knows anything. Good idea! Okay, we'll head back to the extravaganza venue and see if we can find him. ก็ไปหาพี่แต้มอยู่ไหนวะข้างล่างโอ้ยกำลังคิดคะแนนอยู่ปะเนี่ยคิดทำไมคะแนนก็รู้อยู่แล้วทำอะไรอ่ะดูสถานที่จัดแข่งวะเฮ้ยถ้าเรามาตรงนี้อีกเราจะเจอไอ้นิมิตตอนนั้นอีกปะนิมิตมันคือนิมิตหรืออะไรก็ไม่รู้อะภาพหลอนอะไรวะอ้าวเดี๋ยวมีแต่นีรูคนเดียวครับไงบ้างเอ่ย Hey, Nilu, have you seen Al-Haytham anywhere? เห็นไหม Al-Haytham? Why? What is it? We're trying to track down someone and we need him to pull up some records for us. Oh, I see. Sorry, I don't know where he went. ไม่รู้เลย He's always the first to leave after the competition ends, and he never tells anyone where he'll be going. ไปเช็คที่บ้านดีกว่าวะ Actually, that sounds about right for him. Let me think.
To be honest, he doesn't seem very interested in the extravaganza, so he probably doesn't stick around longer than he has to. To him, being a commentator is just extra work he was roped into. Do you guys know of any places he'd go after work? กลับบ้านครับผม Maybe. แน่นอน Paimon หมอ remembers นี่ that his house isn't that far from here, เดี๋ยวไป so we เจอ might as well check it out. ไปเจอเขาแวร์แล้วก็ทะเลาะกันในบ้านอีกหรือเปล่าเนี่ยเราไปเคาะประตูดิไม่คือถ้าพี่แต้มแกไม่กลับอ่ะเขาแวร์มันเข้าบ้านไม่ได้เว้ยเพราะไม่ได้ให้กุญแจไว้ ยังปั่นเลยคู่เนี้ยตลกจัดคู่นี้อะไรตลกดิมาเราได้เข้ามาในนี้อีกรอบหนึ่งก๊อกก๊อกอ้าวยังไม่เคาะนี่หว่า Let's try knocking. ครับมาก๊อกก๊อกกันเลยก๊อกก๊อกใครอยู่ไหมครับ No answer? Maybe no one's home. มาเคาะอีกรอบถ้าเคาะเขาเราไม่ได้กระทืบแล้วนะ Hello? Oh, hey, Thumb. Are you in? We need your help with something. Oh, it's you two? อ้าว Oh, Kave, you're home. Come on in. I'll get the door for you. เดี๋ยวเราเขาอยู่บ้านคนเดียวได้ไงวะหรือพี่แต้มมาแล้วกลับไปแล้วโหลดฉาก We didn't hear a peep when we first knocked. We thought no one was home. Well, I can't be too careful. If someone from the academia came here looking for Alhaitham, and I opened the door for them without thinking, before long the whole city would know that I'm living here. ว่ะ You're pretty conscientious about this, huh? So, what happens if someone comes inside looking for him while you're at home? It's fine, as long as I stay in my own room. Anyway, why would someone just barge in here looking for him? Most people have better things to do. ฮะเรื่องใส่ตัว Fair enough. So do you know where he is at the moment? What do you think? Who knows what he does in his free time? All that matters to me is that he's out of the house. น่าจะเพิ่งทะเลาะกันมาแล้วก็เดินออกไป I wouldn't call it that. He's just incapable of saying anything pleasant at all. I told him how the second round went. I won the lot draw, remember? Because of good karma, of course. My luck's on the rise. อ๋อไปช่วยน้องไว้เหรอเลยจั่ว You wouldn't ได้ believe what he said after I was done talking. You're Wow. always quick to remind me that you're my upperclassman, and yet you do not problem solve ทำ in เสียง the ตาม manner ด้วยนะ becoming of an upperclassman. This begs the question of why we attach prestige to seniority at all. What does he mean, manner becoming of an upperclassman? What, am I supposed to earn the title of upperclassman now? อะไร And วะ he เนี่ย didn't stop there. He said, ทะเลาะกันชัด I'd เจนอ่ะเนี่ย encourage you to reflect on why you've ended up having to rely on luck every round. Frankly, it's incomprehensible to me how you've managed to make it to this age without acknowledging the proverbial elephant in the room of your life. Yeah, that does sound like something I'll say. I've had it with him. Every time I talk to him, it's the same way. He finds a way to infuriate me every single time. Anyway, the disdain is very much mutual between us, so I'll be moving out as soon as possible. อยากรู้จังว่าเขาจะย้ายออกได้หรือเปล่าหรือว่าไซโนะจะได้ He'll have to get used to doing his own จะได้ cleaning and tidying from การ์ด now ไป on. หรือว่าเลล่าจะ See those ได้ความ perfectly ดีความ hung ชอบ paintings on the walls? They're coming with me too. เพราะว่าถ้าสามคนเนี่ยแหละ His ไม่ก็ life อีกทีก็ wasn't คือไง utterly เงา devoid ไง of เงาเขา artistic sensibility already. รู้ทำอะไรอยู่ It certainly will be after today. Wait, you're moving out already? But the competition isn't even over yet. How can you afford it? Well, obviously I can't just yet. I'm just packing early to get ahead of the เอา game. งั้นเลยเหรอ I've got ทุบ my ว่าข้าว new ตัวเอง place วะเนี่ย picked out already. The moment I have my hands on the prize money, I'm going to buy it and move my things right in. ไม่น่าได้ไปวันดูสภาพแล้วไม่น่าจะได้ไปนะ I now know what I have to do to achieve this goal. No matter what happens in the third round, I will win. I will emerge triumphant. You'll see. Well, we'll be rooting for you. But are you sure you'll be alright? In what way? Layla said that she thinks you'll get caught up in internal conflict. Meaning what exactly? Oh, don't tell me you think I have serious personality ไม่ flaws ไม่ใช่ครับ too. ไม่ใช่ Oh, we didn't say that. But think about it. You say you want to win, but you also turned Faruzan down when she offered to give you her points. นั่นดิ Plus, you took it upon yourself to help those desert foxes. แสดงว่าจริงๆเราไม่อยาก Wait, ออก what's หรือ so เปล่า unusual about all that?
I gave you my reasons. I would have felt guilty otherwise. Where's the conflict in that? อ๋อไม่มีอะไรก็ได้ครับไม่มีก็ได้นะไม่ Well, when you put it like that, yes, why indeed? It's a good question. I guess it's just in my nature. Plus, if I just did nothing, then there'd be no escaping the blame if something bad came of it later down the line. But thinking like that all the time must make your life so exhausting. Not to mention that by helping out, ไม่งั้นเขาน่าจะได้สัก5 คะแนนไปละไม่น่าจะทันไซโนแต่น่าจะเร็วกว่าเลล่า Was that really worth it? It's complicated. Look, let's maybe leave some notes and doodling as he went. He even suggested that I should take a look, but I didn't. Give me a moment. Let me go find them. ดีเลยแสดงว่าหมดเขาออกไปหาหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันเนี่ย This is the one. Here, take it. You sure he'd be okay with this? With taking liberties? He's certainly okay with helping himself to my beer whenever he pleases. And anyway, he did ask me if I wanted to read his notes. I didn't see the point at the time, so he just left them on the side. He doesn't leave documents lying around unless he's okay with other people reading them. It's fine, I promise. Cool, if you say so. Okay, let's see งั้น what แง้ม he's เลย got แล้ว on กัน the นะครับ machine. แง้มไหนไม่รับรองเอ้าอ๋อเขาวางให้บนโต๊ะไหนดูซิโอ้ตระกูลร่ำรวยโอเคบิดาครับพ่อค้าที่โด่งดังก็คือลูกคนรวยนั่นแหละผลการเรียนระดับเยี่ยมด้วย15 ปีเรียนหาจบหมดแล้วโอ้เดินทาง23พ่อเสียสืบทอดทรัพย์สินจากคุณพ่ออยู่ในเมือง2 ปีแล้วกลับไปสู่ทะเลทรายใช้ชีวิตในอารูวิลเลจอีก7 ปีกลับมาสู่เวรุเพื่อเป็นนักอ่อนล้าสภาพจิตย่ำแย่วันนี้จะไปเจออะไรสักอย่างมาน่าจะเกี่ยวกับไอ้มงกุฎป่ะ1 ปีได้ฝังทรัพย์สินไว้ฝังไม่ใช่ฝังอย่างเดียวนะฝากไว้ให้สถาบันดูแลเนาะกำไรที่ได้จากการจากทรัพย์สินต้องนำไปเป็นเงินรางวัลสำหรับศึกจริงอย่างน้อย 30% ก็คือไองานนี้แหละเพื่อการเชิญให้ชายยุทธยาวทั้งหลายมาเข้าร่วมการแข่งขันก็คือเอาไอ้นี่แจกไปให้ด้วยคือจะหาคนดูว่าใครที่สมควรได้นะครับเป็นผู้เข้าชิงด้วยนะคือไม่จำเป็นต้องเป็นคนชนะครับขอแค่เป็นคนที่เขาแบบถูกใจอย่างนี้ปะซึ่งมันก็เป็นสิ่งเขาอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเขามีเงินเขานี่โหผ่านไป20 ปีแสดงว่าตอนนี้อายุสัก53ได้ปะA lot of information. Paimon's getting a headache. วันแค่นี้ก็มึนแล้วเหรอ Sachin put the academia in charge of managing his estate and went off to do research, right? He even said that if he really liked one of the contestants, he wouldn't just give them a reward, but his entire estate as well. ใช่ Oh, that must be worth heaps and heaps of mora. What? Are you serious? เอา All of Sachin's wealth, that's more than I could spend in a lifetime, surely. Heck, if I got chosen, I'd be able to pay off all my debts, then buy a new place, and still have cash to burn. I could build another Palace of Alcazar's array, except this time, I'd make it 10 times bigger. Oh, then there's that new project in Port Ormos, of course. The bridge renovation. To do it properly would take upwards of... Hey, snap out of it! You're getting way ahead of yourself there, mister. เขาไม่ได้บอกว่าจะให้ซะหน่อยนะ You're right. First, I need to focus on winning and moving out of this place. Huh? Wait a moment. There's a loose slip of paper tucked in มี between รู the ปวาดไหม pages. รูปถ่ายไม่น่ามีอาจจะมีรูปวาดด้วย It looks like he was jotting ideas down as he was thinking things over.
Let's see. Two phrases have been circled. Sachin, dead or alive, unknown. And diadem of knowledge. Some of this stuff is just plain incomprehensible. Is this written in some other language? Let me see. Huh. I recognize this script. อ่านออกอ่ะภาษาอะไรครับ Give me ภา a ษาฝรั่งเศ second. สปะ Lofty ideals may provide no defense at all against nihilism, but perhaps little decisions can. That's a rough translation anyway. I can't guarantee it's 100% accurate. There's another smaller line of text underneath. Huh. Why would he bring that up? Wow. It's so cool that you can actually read this script. We worked together on a project once when we were students. The title was Decoding the Runes and Architectural Philosophy of the Ruins of King Deshret's Civilization. I had to familiarize myself a little with this script at the time. Oh, interesting. So, any idea what Alhaitham meant by all this? Who knows? The way his mind works is one of the เอาอ great ย่างน้อยเขาก็ mysteries เขียน of ให้ the เป็น world. ให้คนปกติอ่านไม่ได้หรอกวะ Well, guess we've learned all we can here. ก็ต้องกลับไปหาอาราฟอีกแล้วเหรอ He better catch those crooks. But until then, let's just head out for a stroll. อ้าว ไปเดินเล่นก่อนสละจบแล้วครับสำหรับฉากที่2ครับก็ไอที่บอกว่าไปเดินเล่นน่าจะให้เราไปเล่นไอ้นี่แน่เลยอะไรนะไอไปเล่นงานในซูมอะใช่ไหมแล้วก็มีเควสเพิ่มมาอีกครับเป็นเควสของดอลลี่น่าจะเป็นเควสฟ้าป่ะนี้เดี๋ยวเราทำไปเลยแล้วกันนะครับใช่เป็นเควสฟ้าที่เดิมเนาะโอเคสวัสดีครับอันนี้น่าจะไม่มีภาคใช่ไหมมีข่าวใหม่เหรอ500,000ขอแบบฟรีๆได้ไหมฟรีดีไหม20 ปีก่อนเพิ่งเข้าช้าชิงเอาก็ไอ้2 ล้านเลยอ่ะไม่รู้หรอกมั้งนะโอ้ยต้องไปที่อารูวินเรจครับคือเหมือนมีผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งที่แบบว่ารับรางวัลไปแล้วอาการเปลี่ยนไปครับจากหน้านือเป็นหลังใบไม้แล้วกันมันต้องหลังใบไม้วะไหนมีใครรู้ไหมครับต้องเป็นคนที่มีอายุหน่อยป่ะถึงจะพอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ไงยายครับรู้ป่ะครับ20 ปีก่อนเลยนะจริงเหรอชีวิตลำบากกว่าตอนนี้เยอะเลยความยากจนโรคภัยฮะมาใส่อยู่ที่นี่เลยเหรอเฮ้ยมันดูแปลกจริงวะเนี่ยตายแล้วเหรอคนเดียวกับคราวที่แล้วนี่หว่าสอนให้อารานาระเขียนหนังสือใช่ปะฮะเราทำอะไรได้วะเนี่ยจบแล้วด้วยครับไม่มีต่อนะน่าจะต้องเล่นเควสต่ออีกอันหนึ่งถึงจะรู้นะครับเควสอีเวนต์ทำอีเวนต์ต่อ
เคงั้นเราไปศึกชิงมงกุฎรอบที่3กันเลยดีกว่าครับรอบนี้นะครับเราต้องรอให้ถึง7 โมงมันโอ้อีกวันหนึ่งเลยเหรอได้เลยนะครับ7 โมงครับอันนี้เราต้องตรงเวลาครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราเป็นตากล้องนะครับเราต้องถ้าเราไปสายเนี่ยเดี๋ยวคนจะพลาดโมเมนต์ดีๆได้นะครับโอเค I just heard that the Matra have arrested some Eremites who snuck into the city. Maybe they were the ones plotting to kidnap Sachin. เอ้ายังไม่ใช่ดิว่ายังไม่ใช่รอบ3ไปคุยกับอาราฟก่อนโอเคขออภัยครับขออภัยก็ เห็นคือเควสอันใหญ่เป็นศึกชิงมงกุฎใหญ่ก็เลยนึกว่ามันเป็นไอ้นี่แหละรอบ3แล้วยังครับยังมาไหนเป็นไงบ้างเจอได้เหตุอะไรไหมได้เหตุอะไรมันคืออะไรวะ You're here. Sorry, I was just about to send someone to inform you. I only just finished interrogating the suspects. What did you find out? Well, lots of unexpected details, let's put it that way. ว่ามา The ครับ mercs themselves were surprisingly easy to catch. We just had someone dress up as Sachin and they took the bait. But then it starts to get messy. During the interrogation, we learned that they were hired by Sachin's own child. มีลูกด้วยเหรอ What? Why would someone want to kidnap their own father? What's up with that? It's anybody's guess at this point. In any event, apparently the guys อาจ we จะ caught เข้า are ใจ just the นะ tip ว่า of the อาจจะแบบ iceberg. อยากได้นี่ Most ปะ of them are still snooping around outside the city. อยากได้ We're เงิน diverting ปะ manpower อยากได้เงิน as ม we รดก speak นี้ to ปะ try and round เพ them ราะว่า all พ่อ up. น่าจะเอาไปให้คนอื่นแล้วใน Would สุ you ข like to ภาพ come along? แต่ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน Sure. Let's go get to the bottom of all this. ครับบทที่3เปิดแล้วครับเราเปิดมาด้วยการสืบหาเบาะแสต่อไปครับนี่โอ้โหเดี๋ยวไปโอ้โหที่ไหนวะเนี่ยก่อนที่จะไปเริ่มรอบการแข่งขันรอบสุดท้ายนะครับซึ่งผมคิดว่าการแข่งขันรอบสุดท้ายน่าจะมาหลังจากนี้แหละเราต้องแก้ปัญหานี้ให้เสร็จก่อนดูสิไซโนลาพักร้อนยาวเนาะเฮ้ยโอ้โหนี่คือเคลียร์หมดแล้วเหรอ Are you sure this is the right place? Something feels off. I'm positive. But I don't understand why they're all unconscious on the ground. อันนี้มันคนของเรานี่ว่าชิบหายละแล้วยังไงอะเนี่ยฮะเฮ้ยอ้าว Boss, we got more company. อะไรครับเนี่ยใช่ป่าววะคนของเราปะ We were just doing what we were paid to do. You're punishing the wrong people here. You want the real culprit? It's this guy. He hired us to kidnap Sachin. แล้วไงอะเราไอ้พวกที่นอนอยู่คืออะไรวะเนี่ย Who beat you all up? นั่นดิเกิดอะไรขึ้นอะเล่าไปไหน You mean you aren't with them? ไม่ใช่หรือว่าใช่วะไม่รู้เหมือนกัน Who did this? ใครเป็นคนทำไม่รู้อะ First there was this flying brat. Didn't bother asking any questions, just started throwing punches. ไอ้ไงเงาเหรอ After that, some guy wearing green came along and interrogated us for a พี่แต้มก็มาด้วยคนนึงอ่ะ Confirmation I โอเคกูรู้แล้ว This is the one who masterminded this whole plot. Jawani, Sachin's son. สองคนนั้น If ช่ you วย have กัน any ทำ questions อะไรสัก for อย่าง him, now's your chance to ask them. When you're done, I'm arresting them all and taking them back to the academia for further interrogation. ได้แหละ Why did you hire people to kidnap Sachin? นั่นดิ What do you think? 20 years ago, we upped and left to go and live a carefree life, not giving a second thought for my โอเคพอ welfare. เข้าใจ As if that's not bad enough already, he went and put his entire fortune in the care of the academia, along with a contract saying that one day he'd pass อย่าง it ที่ on คาด to ไว้ the ครับอย่างที่ genius คา he ดไว้เลย admired. That's my inheritance, by rights. You expect me to sit back and watch it go to someone else? If he won't give me what's mine, I'll just have to take it from him. ชัดเลย Of course. Didn't he say he would be here somewhere, watching the championship from the shadows? So, I figured I'd get some people to nab him. Then I make him change the ทำไมผม contract. คิดว่า And if the academia doesn't agree to hand over the goods, I make him publicly announce that I'm his chosen genius. ผมคิดว่าซาชินเขาตายไปตั้ง20 ปีที่แล้ววะแล้วไม่แน่ไอ้ภาพที่เราเห็นตอนแรกอะผู้ชายผมขาวอาจจะเป็นซาชินนั่นแหละอันนี้ผมเดานะโอ้โหเผลอพูดออกมาแล้วเดี๋ยวคนก็รู้ดิว่าถ้าผมพูดถูกพูดผิดก็ไม่ได้ละ No, the old fart knows how to stay hidden. I'll give him that.
เอางี้ probably cooped up ถ้าเป็นลูก somewhere ใช่ไหม watching all this go น่าจะ on รู้ว่าหน้าตา and เป็นไง laughing to ว่ามาเลย himself. I already thought he'd gone mad 20 years ago, and who knows what a madman's truly capable of. อ่ะ Diadem of knowledge. You mean that thing he donated to the academia? ผมจำไม่ได้แล้วว่าพาร์ทที่แล้วเขาพูดว่าอะไรไว้อะ I can tell you that it's very expensive. He sold a lot of assets to purchase it back in the day. Weird things started happening after he brought it home, too. For example, sometimes we'd hear a high-pitched voice coming from the storage room. Also, before donating it to the academia, he once shut himself in that same storeroom and researched it non-stop for days. Something was already seriously wrong with him by that point. Nothing he did shocked me. หรืออาจจะไม่ตายแต่ไปอยู่ในวงคุดหรือเปล่าวะว่าถ้าจะมองคนที่แข่งขันได้ง่ายสุดคืออยู่ตรงนั้นน่ะผมว่ามีโอกาสสูงมัน2 ข้อนี้แหละไม่ข้อใดข้อหนึ่งอะตอนเนี้ย and didn't return for many years. When he finally did return, he was a changed person. He would mumble incomprehensibly and write essays day and night. อันนั้นคือตอนอายุ33ใช่ไหม When he chased me out of the room. Later, he went out somewhere and took his written essays with him. When he got back, he signed his contract with the academia. I wondered whether he'd already stopped being my father by that point. Perhaps the man we called Sachin was a demon from the desert who was wearing his skin. โอ้น่ากลัวขนาดนั้นเลยวะ Okay, แต่ you can stop now. มันก็แปลกจริงแหละว่าทุกคนก็บอกว่าแปลก You ไป can believe me or not. Doesn't matter to me. ผมคิดว่าคนเดียวกันกับที่พูดถึง20 ปีที่แล้วเมื่อกี้แหละ But if you do see Sachin, tell him this for me. Whatever it is that he's researching out there, ก็เป็นไปได้ be garbage คิด in ว่า my นะน่า eyes. ใช่ You อาจจะตายไป finished? แล้วหรือว่า In that case, come with หมด us. นั่นแหละWell, we finally caught the guy behind all ค่อน this. ข้างคิดผมค่อนข้างมั่นใจ Thanks for providing us with the 80% ว่า critical information. คนที่เราเจอในนิมิต Do you ตอนนั้น still have any ไม่ใช่นิมิต lingering หรืออะไร concerns? ไม่รู้อะตอนแรกสุดเลยน่าจะเป็นซาชินนี่แหละ Yeah, Al-Haytham's notes do mention that item. Scribe Al-Haytham looked into this matter. Understood. Well, if you believe there to be an issue with the diadem, I'd suggest contacting the organizers and getting them to pause the competition while we investigate. That makes sense. Okay then, let's get back to the venue. We need to tell Karina what's going on. แล้วพี่แต่มันร่วมมือกับไงเงาในการเรียกว่าไงเงาไปแล้วไม่ได้ชื่อละมุนละเขาให้เราตั้งชื่ออะไรก็ได้เนี่ยเราก็เรียกว่าไงเงาแล้วมันไม่ได้นัวไหนดูสิอ๋อ Karina! You're finally back. ครับ Where have you been? I looked everywhere for you. The third round's already started. เอาเร็วขึ้นแล้วโอ้โทษครับSome bad guys who wanted to พอ kidnap ดี Sachin. นั่นแหละครับ But that's not important right now. We think there might be something wrong with the diadem of knowledge, and we'd like to investigate it. The diadem? That seems unlikely. The diadem of knowledge has been used in every extravaganza over the last 2 decades, always without incident. Why has this come up now? แค่การคาดเดาครับ This is pretty serious. Let me think. Okay, here's the situation. The diadem is currently in Mount Ima Forest. We moved it there before the third round began. In the third round, contestants have to go into Mount Ima Forest, find the diadem, bring it back, and place it on the stand. The first person to do this gets 4 points. ได้4 คะแนนก็ตอนนี้ใครได้4 คะแนนก็ชนะไปเลยใช่ปะ Between our contestants, whoever wins this round is very ดี likely to นะ be ไม่ the ใช่ winner of the whole competition. 10 ไม่งั้นละมุนมีโอกาสได้ไงเงามีโอกาสได้เนี่ย competition to be very fierce. You might not make it in time. ไม่แต่เขาถอนตัวไปแล้วหรือเปล่าใช่ปะ I'll mark the diadem's location for you. Please head there immediately. Let's hope nothing happens. นี่ถ้าคนอื่นเห็นเรานี่จะตามมาปะไม่รู้เหมือนกันนะเราไปดูกัน Weird. The locator stopped working. Is the forest interfering with it? Ugh. Let's just go grab the diadem. เดี๋ยวผมขอเคลียร์ไอ้แก๊งนี่ก่อนนะมันมาแอบฟังเราคุยเรื่องการจัดงานได้ยังไงฮะแอบคุยใช่ไหมฮะโอ๊ยเจ็บโอ๊ยเข้ามาใกล้เกินไปนะ
อ่ะมาที่นี่ครับเขาจงใจให้ได้4 คะแนนเหรอถ้า4 คะแนนไม่รู้เหมือนกันนี่3 คะแนนก็พอแล้วเพราะว่าตอนนี้คนเยอะสุดคือ4แล้วก็น้อยสุดคือ2ถ้าไม่นับไงเงาอ่ะไงเงาเขาถอนตัวไปแล้วเขาเหมือนเขาไม่ได้อยากจะมาแข่งเขาน่าจะมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับก็น่าจะเกี่ยวกับมงกุฎนี่แหละที่แบบว่านิฮิด้าจะส่งมาอันนี้เป็นเรียกว่าอะไรนะเป็นคนใช้ส่วนตัวแล้วมั้งเนี่ยนี่เหรอไหนไม่ใช่ทางนี้เหรอแอบตรงนี้เหรอเนี่ย This place looks empty. เอ้ามีคนเอาไปแล้ว Did someone already take it? Well, เส้นชัย might as well head. ไม่ใช่นู่นวิ่งไปดีกว่าไม่วิ่งแล้วเปลี่ยนใจชิบหายละมีคนเอาปลาร้าเกิดอะไรขึ้นก็ปลาหรอนะใช่เพราะว่าในนั่นใช่ไหมที่บอกว่าเอาเงินจ่ายให้เยอะมันต้องเป็นคนที่มีตังค์อ่ะซึ่งซาชินมันก็เป็นคนรวยไงผมคิดว่าน่าจะใช่ก็เลยสมมติฐานมันก็เลยดูแบบดูสอดคล้องเป็นเรื่องเดียวกันได้ Oh, looks like Layla has seized the diadem. But getting to the goal won't be easy. เอ้าไงเงายังอยู่ว่า That guy enters the fray. ว้าวโอ้ยเจ๊กดโอ้ยังไวเลยไม่ได้โคตรโกงArizon's device has gone haywire. The competition is heating up. Oh. And here's Kaveh bringing up the rear. เอาละครับตอนนี้นัวกันหมดแล้วผู้ท้าชิงทั้ง6 คนครับอยู่ในที่เดียวกันเลยครับแล้วก็อุปกรณ์จะมีปัญหาแต่คาเวครับยังสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ที่มีปัญหานะครับในการเคลื่อนที่ได้อยู่และตรงนี้ครับต่อสู้กันอย่างแย่งมงกุฎอย่างดุเดือดครับระหว่างไซโนะกับไงเงาแล้วนะแล้วยังไงครับตอนนี้มีคนมาเสิร์ฟเอ้าจะโดนขโมยตอนนี้หรือเปล่าครับยังครับตอนนี้มงกุฎกระเด็นลงมาและ Kave's toolbox, throwing the diadem to its owner. มงกุฎแล้วครับยังไม่ถึงฮะเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นครับแต่Yes, that's right. Put the diadem in place, and you shall gain all you desire. Who are you? I need you to get out of my head! I am confident that you will not disappoint me. What just happened to me? Something's wrong.ชัดเลยแล้วมันจะเป็นยังไงต่อล่ะ At long last, someone to inherit my estate, and with it, my research. ชัดเลย Come, Kaveh. Come to me, my child. How do you know my name? Who are you? หมอเนี่ยแหละชาชิน I am Sachin. นั่นไง Well, to be precise, I am but a fragment of Sachin's mind. Fate is a curious thing. Seeing you reminds me of another I once met. But you are made of sterner stuff than he, more cognizant of the trials and tribulations of this world. It is you who are worthy to inherit all that I once จริง owned. ปะวะมันดูแปลกๆนะเนี่ย We meet for the first time, children. But what I mean to say now
is of utmost importance. So please, อันนี้คือไม่มีคนอื่น pay เห็นใช่ปะ attention and bear witness. น่าไปตอนแล้วเราเห็นวะ You have all performed outstandingly คน in อื่น this น่าจะเห็นเหมือนกันดูจากสภาพแล้ว championship. The Academia has many rare talents among its ranks, and you are the creme of the creme. But if I were to choose a successor, I would choose you, Kaveh. Not only because you were victorious, but also due to our similarities in character. เงียบเลย Me? Similar to you? Why, yes. Both of us have the misfortune to be idealists, and that is the source of our misery. แต่ว่าเข้าใจว่ะ 28 years พูดแบบ ago, เข้าใจเลย I came to the desert and lived there for 8 full years. What do you think I saw there? Alas, endless strife and slaughter. Conflict over water sources, robbing of merchant caravans, exploitation of the people relentlessly, day after day. Beyond the wall of Samiel lay a completely different world from the one I knew. The things I witnessed there tormented me greatly. I wished desperately to find a way to save them. So, did you find a way? As a Vahumana scholar, I tried to use Vahumana knowledge to find the answer. I researched history and anthropology, performed countless experiments on human nature, and even sought out the scholars living deep in the desert who called themselves the Lost Darshan. But in the end, I found that the answer I sought simply did not exist. It was not possible to simply assign blame for these transgressions to any one party, for the sins are carved into humanity's very nature. Our nature begets conflict, and conflict begets destruction. This is the inexorable truth. The aim of my research was to draw lessons from history. But what I discovered was that history offers no such guidance. Things can only ever go from bad to worse. After this realization, I could no longer see the meaning in anything that I had ever learned. Consumed by an overwhelming sense of emptiness, I could no longer bear to face life. And so, I decided to bring my life to an end. But before I went through with it, a strange twist of fate led me to come into the possession of this diadem, which has the ability to preserve part of one's consciousness. Into it, I placed my experiences before requesting that the Academia manage my estate. As I thought, the contract you signed with the Academia was in essence your will. But if you'd given up hope on this world, why did you feel the need to do this? I mentioned that I had performed a great many experiments concerning human nature. You may regard this as the very last experiment of them all. The Academia has no shortage of genius talents, nurturing the brightest minds of every generation. And so, with a handsome reward to draw out the worthiest of individuals, my hope was that one day I would find one who could untangle the mystery of human nature once and for all, and help to move the world onto a better path. I see. So you desired a successor who was not only a genius, but who also understood the suffering of ordinary people. Such a person would have a clearer understanding of humanity, society, and the world. Huh? But did you ever consider that wealth numbs the human heart to the pain in the world? Even an idealist may be incapable of following through on your wishes after inheriting your wealth. You are highly intelligent. Yet you are not the sort of person who would understand my line of thinking. To me, this is also part of the experiment. แล้วพูดคุยได้ด้วยนะขนาดเศษเสี้ยวแล้วเนี่ยสุดยอดจังวะมงกุฎมันยังเถื่อนเลย Whether my successor suffers as a consequence of my research, or succumbs to an indulgence in
pleasure-seeking, my research will have progressed. I grieve the fundamental sickness of the world. I regret the unbearable weight of its history, and I lament the research that I failed to complete. And this, Kaveh, my dear child, is why you will be of great utility to me. You're absolutely certain that you want to give me everything you owned? For me to do with as I please? I have faith in what I see in you. Now wear the diadem, Kaveh, and complete the journey that I could not. Will the verdict I reached cause you suffering, or will this newfound wealth numb your heart? I look forward to your answer. All of my research materials are being stored at our... Huh? I've heard enough! My life's enough of a mess already. The last thing I need is more suffering. Keep your Mora. I don't need it. Didn't you say that you saw a lot of people in pain? Well, if that's the case, then your wealth can go to them.โยนมงกุฎทิ้งไปมันก็หายดิ I guess that'll be the end of that. ก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ที่เขาเลือกอย่างเงี้ยนะ Are you all right? Any physical discomfort? I'm fine. Thanks, Tainari. Don't worry about me. Don't push yourself too hard. Kaveh. Kaveh may have broken the diadem, but he successfully completed the task prior to that. According to the rules, this makes him the victor of round 3. Points-wise, this also makes him the winner of the Interdison Championship. As the champion and Sachin's personally designated successor, Kaveh has obtained the rights to inherit the entirety of his estate. อย่างน้อยได้ย้ายแล้วใช่ไหมได้ย้ายแล้วดีใจด้วยครับดีใจด้วย It is your intention to donate all of Sachin's wealth. Like I said, he thought that the world is a bad place. Well then, let's use what he left behind to change it for the better. อย่างน้อยก็เอาเงินรางวัลที่ได้มาเอาไปย้ายบ้านไหม He and I อันนั้นไม่เกี่ยวกันนี่ใช่ไหม not the same. ไม่เกี่ยวกันนะ As the scribe, I will make a record of this incident on file. The sages will contact you in person for details on how exactly Sachin's estate is to be used. That sounds fine. เอามารวมเงินรางวัลด้วยปะเนี่ย I don't know if his research findings were right, nor would I know how to finish his research for him. But what I do know is that by ending this here, no contestants will have to suffer. We won't be the last. There will be more championships to come, and countless future scholars will follow in our footsteps. Sachin's words can only cause pain, but not anymore. No one else has to hear them now. We're all scholars here. I know full well that shutting down his views like this is autocratic and arrogant. Fine by me. I'll bear that responsibility. It's the least I can do. And, well, it's the only thing I can do. Well said. What you've expressed is a sense of justice and idealism that many aspire to, but few dare follow through with. I say this despite the fact that, in my view, it's quite ridiculous. You have long been aware of what your flaws are, but your pride alone prevents you from admitting it. Nevertheless, your perspective is well suited to appearing in a victory speech. Contestant Kaveh, on behalf of the organizing committee, it is my honor to congratulate you on your victory. ไม่เกี่ยวนะ Please, I don't need your insincere praise. เงินทรัพย์สิน This isn't the time or place อัน for นู้นก็ debates. ส่วนอันนู้นนะเงิน Keep ราง your วัลก็เอาไป commentary เถอะนะ focused on the competition, not my ยังไงก็ views. ถือว่าชนะตัวเองอยู่แล้วนี่ใช่ปะไม่เกี่ยวกัน Congratulations, Kaveh. Also, you'll need to prepare for the award ceremony. ส่วนมงกุฎก็ช่างมันก็ได้ ไม่เป็นไรก็แค่มงกุฎสัญลักษณ์อันหนึ่งไว้ทำมาใหม่ก็ได้นะถ้าอยากให้มันแบบเป็น
อยากใช้ต่อนะไปเข้าร่วมพิธีปิดดีกว่าปิดงานแข่งแล้วครับอุ้ยทำไมมัน Thank you all for your excellent performance. And that brings this year's Interdarshan Championship to a close. ปรบมือครับปรบมือมาช่วยปรบมือครับช่วยปรบมือมากันหลายคนเลยนี่ Finally, it gives me great pleasure to invite our champion, Kaveh, to the stage to receive his award. ขึ้นเลยครับปรบมือให้ปรบมือครับปรบมือ Typically at this point, we would crown our champion with the diadem as well as presenting them with their award. แต่แตกไปแล้ว We have just received word that Kaveh has inherited Sachin's estate and made the decision to donate it all to charitable causes. Sachin's estate is getting donated? So much, Mora. And he gave it all up? Kaveh's generosity will give many struggling families the chance to change their lives for the better. Of course, without the diadem and prize money to present, this makes the award ceremony a little more concise than expected. Would you like to say a few words, Kaveh? เงินรางวัลก็ไม่ได้ด้วยเหรอ Many of our audience, like myself, are curious to learn why you decided to give all this wealth away. I'm not entirely sure what I should say under ไม่ได้ออกแล้วถ้างั้นนะอยู่บ้านเดิมไปแล้วกัน one, even though I'd say luck played a big part in that. As for why I want to give the Mora away, I don't support Sachin's views, and I don't want to take his Mora. With a lot of things in life, people need to experience them for themselves. It shouldn't be up to one person to make a judgment on. Not him, and not me either. Anyway, this isn't really the time and place for such weighty and complicated topics. So, I guess that's all. I'll leave it there. Thanks very much. Oh, Kaveh, just one moment. While this is a short and sweet award ceremony, we do still have a prize to present you with. Please take this limited edition Genius Invocation TCG card. อันนี้ยังได้อยู่ Champion status will be ใส่โด locked in เอ้ย your ชิบหายละ record. This means that the sages will give priority consideration to any future project proposals you submit. All right, I'll take the card. But as for project proposals, forget it. In that case, I declare the award ceremony over. Let's give our champion Kaveh one last big round of applause. ได้เลยครับมีช่วยปกเพิ่มช่วยปกเพิ่มช่วยปกเพิ่มครับ มีหลายมือครับมีหลายมือ The sum of Mora would have been enough for me to live in luxury for my entire life. That just means you're not strange enough to understand the way that geniuses think. Come on, we've still got the whole Wisdom Gala to explore. Glad that's over. I think I'm quite good at giving speeches, but this one was just so tiring. Do you mean that you're still exhausted from the competition? Honestly, you don't look happy at all, but whatever else happened, you're the champion, you know? Don't you think you should be proud of that? นั่นสิอย่างน้อยก็ชนะมาได้นะOh, wait. Sino said he wanted the card, didn't he? ไม่ได้อะไรเลยแน่เลยหมอนี่ So you're gonna give it to him? But if it's a rare one, you should be able to make a tidy sum of more off it. Why would I do that? It's of no use to me whatsoever. I may as well just เดี๋ยว give it ล to อย him. ไม่ได้อะไรทั้งนั้น Could you pass it on to him for me when you next see him? ไม่แต่คนอื่นก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันมั้งคือถ้าหมุดใครได้ไซโนก็ได้อยู่ดีแหละคิดว่านะ Come on, let's go find Sino. ไปไหนแล้ว Huh? But I was gonna rest for a while longer. Hey, stop pulling my hair. เรียบร้อยโดนลากตัวไปแล้วน่าละนี่ลงแค่ลงมาเฉยๆโอ้นิดเดียวใกล้ๆนะไม่เป็นไรหรอก What you looking at, Sino? I'm still thinking about the Sachin issue. What brings you here? เอาการไปก่อนเดี๋ยวเขาคิดต่อ Well, แล้ they ว gave me this limited edition Genius Invocation card, and I figured you'd have more use for it than I. But it's a limited edition. Are you sure you want to give it to me? What else would I do with it? I have no use for it. But it's limited edition.
Kaveh, are you in trouble? You don't have to do all this. Just tell me what's wrong and I will help. That's not what I meant at all. Yes, I have all sorts of problems, but that has absolutely nothing to do with this card. I'll figure my own issues out by myself. All right. In that case, I accept your generosity. But now that I realize that you have no concept of its value, I cannot simply take it from you. How about this? I shall buy it from you at a fair price. Namely, the price that the previous limited edition card sold for. Oh, come on. It's just one card. How much could it really be worth? 1 million more at the very least. How เดี๋ยว แล้วเองไปเอาตังค์1 ล้านมาจากไหน If you feel that's too low, I can go a little higher. 1 million mora for a card? But you already have a whole bunch of these, shiny ones, don't you? I saw your deck นัก last สะส time ม we ด้วยนะ played. เนี่ยหมอนี่ Not every card is this valuable, and some cards are exquisitely designed, but not rare. Huh. มีฟอยล์แต่ว่าไม่จำเป็นต้องแรง Well, ก็ได้ I guess they must pay you plenty to be General Mahamatra if you're splashing out on things like this. น่าจะใช่แหละคงไม่ But ได้ซื้ออื่น really, แล้ว it's fine. I'd feel bad taking Mora from a friend. Don't feel bad. I save a lot. I can spare the Mora for this card. You รวย don't spend all your savings on your hobbies, do you? You should watch that, you know. You definitely don't want to end up borrowing money in a moment of impulsivity. Living with debt is miserable. พูดจากประ Sounds สบการณ์ like ส่วนตัว you're ปะเนี่ย speaking from นั่น personal ดิ experience. I guess you've been through a lot. I don't want to talk about it. In that case, maybe you're the one who should be listening to your advice. In any case, I, Sino, will take this precious card, and it shall join the deck of destiny. Kaveh, come with me in a few moments to collect the Mora. อย่างน้อยได้ Thanks to you, ได้ย้ายบ้านนะ I have achieved my goal for participating in this tournament. All right, if you insist. Far be it from me to refuse your courtesy any further. Well, at least I'll be able to keep on top of my bills this month. Maybe I'll even have some left เดี๋ยว over. ล้านหนึ่งมันน่าจะ In ทำอะไร fact, ได้เยอะเลย let ไม่ me ใช่เหรอ treat you all ไม่ to ได้ a จะ meal later. แค่ Bring หนี้ของ Tainari เดือน and นี้หรือเป Kari ล่า too. This is what they call all's well that ends well. Paimon wonders how the other contestants are doing. Let's go check in with them, shall we? Since we're guest commentators and all. ไปคุยกับผู้อะไรนะผู้เข้าร่วมคนอื่นนะ3 คนเนาะใครนะเจมีไทนาริเหรอแล้วก็เหลือหลายมันเหลือมากกว่า3แล้วเนี่ยโอ้โห I'm telling เปิดมาเจอเลย you, เพียบ you can't go wrong taking advice from me on what to wear. Back in the day, my fashion style was considered cutting edge by everyone in the academia. สมัยนั้นกับสมัยนี้มัน Really? ต่างกันนี่เจ๊ Well, then, sure, Madam Farzan. Maybe you could pick out a few fashionable outfits for us. Farzan, Niru, even Dia and Candace are here. นี่อย่างเงี้ยน่าจะมีสกินขายเนาะ Candace and I มัน bumped ไม่ into มี these อ่ะ two while we were strolling through the เนื้อ streets. เรื่องมันก็ปูมา Madam แล้วอ่ะ Farzan here is pretty friendly. When she heard that we were buying clothes, she decided to give us some help. I don't really see anything I'm familiar with. Never mind. We can purchase some textiles and make the clothes ourselves. Let's go with the plain fabric as our base, and embroider red and pink flowers on. Oh, and some green leaves. มาดูเก่าจังวะ Wait a sec. You sure that's the latest style? That sounds a lot like what the older folks back home would wear. ชิบหายโดนเจ๊วีนใส่ปะเนี่ย This style is a timeless classic. No thanks. This is actually sounding pretty weird. Wait. Madame Farzan's right. That style is a classic and used to be mainstream fashion. But these days, ชุด there แบ are บ some ถ้า other สมมติ options ปีเหมือนส too. มัยนี้ก็อาจจะเป็นชุดแบบ If ปี you don't mind, 70-80อะไรอย่างงี้ป่ะ How about I pick some clothes out for everyone? It's not often that we get to นี่ meet ก็ผ่าน up, มาสักแบบ50 ปีอะไร especially อย่าง since งี้แล้ว Candace rarely makes it to Sumeru City. Also, I know a few places where I can get a great bargain. Sure. I'm happy to leave it to you. I'll come with you to have a look. One always has to keep on top of what the youth of today are into. Madame Farazan?
Come quick! She's over here! อ้าวอะไรวะเนี่ยนี่คนมาแฟนคลับมาถ่ายรูปเหรอ We're new in the academia. We saw all the amazing things you did during the competition. Do you have any classes we could sign up for? Of course I do. And you're both very welcome to join. That's great! We can't wait. What's your area of research? Precision mechanics? I'm from Haravatat. ฮะศัลยศาสตร์คืออะไร But you seem like an expert in machines. Wait, sorry. I remember now. You were representing the Haravatat Darshan in the championship. Oh, their classes are so boring, though. I'm sorry, ma'am. Let me know if you run any other classes in the future. I'll be there. อะไรอ่ะไปซะแล้ว I knew it. What about you? Aren't you going to leave with your friend? I think you're amazing, Madam Farazan, and I'd like to learn from you for a while if possible. I can take the class you're teaching as an option, even though cross-darshan lessons might be a little tough to arrange. But I look forward to learning from you. I see. You're a good egg, child. Don't worry. Study under me, and I promise you, you will get the best teaching available. Thank you so much, ma'am. ศัลยศาสตร์คืออะไร I ไม่ won't รู้ disturb you any further. See you in class. I don't quite understand what happened there, but congratulations, I think. Traveler, Paimon, would you two like to come and pick out some clothes? ไม่ดีกว่าครับGot a meet with Kave later, and we have to check in with all the other contestants. ให้สาวๆเขาไปด้วยกันเดี๋ยวเราไปก็ไปเป็น Have any of you seen Hat Guy or Layla? ก้างขวางคอ I don't know where Hat Guy went. We just saw Layla not too long ago, though. ไอ้หมอนั้นมาทำไม But วะ she was hanging out with some other Ratahoa students, so we didn't get a chance to speak with her. Are you gonna go and see what she's up to? ได้เดี๋ยวไปเองแล้วกัน Students. They must be the ones who voted for her to enter the competition, right? Oh, she didn't end up winning, so Paimon wonders how they feel about that. Let's go take a peek. นั่นดิไปดูหน่อยฮะก็เหลือแค่2 คนเนาะแล้วก็ไอ้ไงเงาเป็นเรียกว่าไงเงาเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวนะข้างนอกเหรอ Take it easy. คือตอนนั้นผมไม่รู้ไงว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรเลยเขียนว่า Wanderer ไปเพราะว่าชื่อใน Official เป็นอย่างนั้นใช่ไหมแล้วก็เขาก็มีใบให้เปลี่ยนชื่อได้ใบหนึ่งแต่ว่ามีแค่ใบเดียวนะเฮ้ยโอ้อยู่อย่างนี้เหรอโอ้ข้างบนเลยเหรอไปไงวะขึ้นลิฟต์ปะจำไม่ผิดมันมีลิฟต์นี่อ๋อไม่ใช่ขึ้นโอ๊ยประตูมันเปิดมาตีหน้าเลยเดินยากเลยวิ่งยากเลยมาละ Take it easy. นี่ใช่ไหมโอ้2 คนนะครับ I'm sorry, everyone. I could have done better in the 3rd round. Oh, stop it. If you're going to beat yourself up after doing as well as you did, how bad does that make us look, huh? Heck, it's not like any of us had the guts to enter the championship. I didn't see the whole thing, but you were the only contestant who scored points in both the first 2 rounds, right? And I heard that you actually found the diadem first in round 3. You came so close to winning the competition. I just got lucky, I think. That can't be true. ไอ้ครั้งแรกอะโชคดีจริง competition out there. The renowned Tainari from Amorta, even Sino the General Mahamatra was there. You're amazing, all of you. Getting points off them is a huge achievement. The way I see it, people aren't exaggerating one bit with the nicknames they give you. You are a genuine genius. Oh, thanks a lot. But I really don't think I qualify as a genius. In the 2nd round, for instance, เนี่ยคือเขาไม่รู้ว่าเขามีตัวตนอีกตัวหนึ่งอยู่แต่อีกคนหนึ่งเขารู้ตลกดีเนาะ Ah, come on, don't be so hard on yourself. We've decided we're taking you out to celebrate, and that's final.
Let's go. Cheer up, Layla. The rest of today's all about you. Looks like things are going well for Layla. This is great. We haven't seen Hat Guy since the end of the competition. Oh well, it's almost mealtime. We'd better go meet up with Kaveh and Sino now. นี่คือไปทางไหนวะว้าเลยแล้วกันไปที่ร้านนะครับส่วนไงเงาไม่รู้ไปไหนแล้วช่างไว้ก่อนแล้วกันนะเราไปกินข้าวก่อนดีกว่าให้ไพมอนเขาอยากกินอยู่แล้ว Are you sure you have enough to cover this? Don't blow it all at once. ร้านอาหารราคาจะไม่แพงหรอก I budgeted very carefully, and this is well within my means. Anyway, I've lost count of how many times you've treated me. It's high time I return the favor. เอารู้จักกันมาก่อนเด้อเหรอเนี่ยเพิ่งรู้เลยเนี่ย Traveler, Paimon, over here. ผมเพิ่งรู้ว่าเขารู้จักกันมาก่อนนะ Look at all this. Good food, here we come. I heard that you went to see the other contestants. How's everyone doing? ก็ดีครับก็ดี Faruzan found herself a student, and Layla's classmates are bowled over by how well she did. We couldn't find Hat Guy though. จริงๆเดินไปหาในฮิดะน่าจะเจอนะ Alhaitham's gone missing in action too. The one time I'm actually in a good enough mood to treat him to a nice meal, he disappears without a trace. น่าจะไปด้วยกันแหละ That guy. 3 คนนั้นได้อยู่ด้วยกันในฮิดะพี่แต้มแล้วก็ Still ไง have เงา questions about that note he left. ไงเงา Well, whatever. He can do what he wants. Now, let's eat. ก็ทำผมเริ่มเรียกว่าไงเงาอะไม่รู้เหมือนกันลืมไปแล้วน่าจะตั้งแต่พาร์ทที่แล้วผมก็ลืม You แล้วแล้วก็ shocked ติด me a แล้วนะ little when you hurled the diadem to the ground. On further reflection, of course, it made sense, but at the time I was expecting at least some amount of deliberation. Sachin's voice started talking to me inside my head from the moment I picked it up. I could feel his emotions, too. It was a mix of despair and horror swirling around inside my mind. He bombarded me with his ideas relentlessly, like he was trying to brainwash me. It gave me a splitting headache that only got worse as he went on. Like I was saying at the time, his views are not necessarily completely without value. But if all his research does is lead to misfortune, then we're probably better off without it. If his forbidden research were to spread in a harmful form and cause people to suffer, the Mantra would step in and ban it. I think you did the right thing. I suppose another way to approach it would have been to claim that you agreed to inherit his research, but give up the research as soon as you've inherited the wealth. But that wouldn't have been your style. I won't comment on his theories or experiments, but I don't believe that he was careless in his choice of candidate. He chose you. That means he knew what he was doing. ตอนสุดท้ายเขายิ้มด้วยไงน่าจะรู้ตัวว่า I just think that if you accept someone ควร else's จะต้องทำอย่างนี้ things, แหละ you should honor their wishes. That's a good thing. It means that you have integrity. Thank you, oh my god, thank you. See, you get me, Kale. It's a good thing Alhaitham isn't here right now. He'd be quick to explain why you're wrong. Seems like you always include him in the conversation, even when he isn't here. Yep, no dinner with Kaveh is complete without a few words about Alhaitham. I sense that Alhaitham has in fact been here with us all along. Ow. He's here? Where? Why didn't you tell me? He lives rent-free in each of our hearts. Yeah. ไม่พลาดครับ หรือโคโค่ใช้ดีวะ Oh, that was horrifying. It literally sent chills down my spine. Good thing you didn't say that before we started eating. That would have killed the mood in a heartbeat. All right. โคโค่ใช้บทมากกว่าเหรออีกแอนจิกลีดมากกว่า Did you achieve what you wanted out of the championship? ไม่รู้กันไม่ช่วยเขาหน่อยนะ In the first round, in fact. คนเราเดินสายเดียวกันน่ะมันก็ต้องช่วยกันไม่งั้นไม่ได้ครับไม่ได้มุกมันจะตลกได้มันไม่ใช่เป็นเพราะมันหาไม่หาแต่มันเป็นเพราะมีคนช่วยหรือเปล่าOh, are you free next month? มีคนช่วยกดเอฟเฟกต์ให้ใช่
About what? I don't know the first thing about anything Amorta related. Just play to your strengths. For instance, you could talk about the distinguishing features of rainforest architecture, or ask everyone not to chop down too many trees the next time they're building a house. Oh, well, that's no problem. Sure, I'll make time. Has everyone had enough to eat? I can order more if anyone's still hungry. ของหวานนิดนึงได้ไหมครับไอติมนะ Thanks. ไอติมสักลูกครับ Super full too. เอ้าขอไอติมสักลูกแล้วกันนะ We could eat like this every day. Yeah, we should do this more often. Work will always be there, but seeing friends is important too. This is a good restaurant. Let's definitely come here again. ข้างหน้าต้องหากันแล้วล่ะ We should pick a few other places as backup options, though. There are other good places around here too? Oh, don't forget to invite us if you go. There's nothing we love more than good food. Kave, do you have plans after this? I was thinking of maybe going to the academia for some alone time. Nothing set in stone, though. Why do you ask? Since everyone is free, why don't we play a few matches of Genius Invocation TCG? Oh. Eager to show off your new limited edition card, are you? Not to show off. This is my way of thanking you for your help. Only my best friend will have the honor of seeing this card's debut play. All right, sure. I didn't bring my deck with me, though, so I'll need to borrow one. Actually, Master, I made a new one a few days back. Don't tell me you've been spending all your study hours playing cards. Come on, no need to be so stern. They do say that your innate interests are your best teacher, don't they? Since Eager to show off your new... Not to show off. This is my way of thanking you for your help. ซ้ำเดิมครับ All right. หรือว่าจะดูการแข่งไม่มีนะไม่มี I didn't bring my deck with... Actually? Don't tell me you've... Come on, no need to be so stern. โอเคยังเหลืออยู่อีกนะเดี๋ยวออกไปน่าจะได้เจอไออะไรนะเนื้อเรื่องยังเหลือนิดนึงนะครับผมว่าคนมาดักตีหัวแน่นอนครับถือว่าปิดลงได้อย่างสวยงามครับปรบมือ Have you still got anything else on your mind? ว่ะงานวิจัยนะ Oh, right. Yeah, Sachin said that he placed his research materials at somewhere beginning with but เขาอาจจะไปดูครับแล้วก็ดูว่าทำอะไรได้หรือเปล่า It might be dangerous if someone finds his old research stash, right? ผมคิดว่า3คนนั้นจะจัดการไปก่อนหรือเปล่า Where do you think it could be? Holy smokes, you're right. He said he spent all that time researching in the desert, didn't he? So it's very possible that that's where he'd leave all his notes. All right then, let's head off to Aru Village and try our luck. ได้เลยน่าจะไปเจอพวกนั้นอยู่แน่เลยน่าจะไปกันแล้วล่ะไปสำรวจกันแล้วไม่เจอในฮิด้าเลยยังไม่เจอเลยไม่รู้จะได้เจอเปล่าเดี๋ยวมันไปยังไงวะลืมขึ้นข้างบนใช่ไหม เดี๋ยวนะทางไหนวะเนี่ยทางนี้นี่ไงมันนั่งรออ่านหนังสือด้วยเดี๋ยวทำไมนั่งอ่านหนังสือวะชัดนะอันนี้คือชัดนะ Didn't expect to run into you here. Oh, hey Tom. What are you doing here? And what are you reading? Are those? Sachin's notes? Yes. I came across his profile while I was organizing some documents and became interested in his research. If it wasn't for that, I never would have agreed to being a commentator. I had a hunch after seeing the fragment of his mind, and sure enough, I came here and found his research. So, you've read it already? Are you alright? How do you feel? I think you may have misunderstood something.
The reason Sachin chose that architect to inherit his research was that only he could really empathize with both the calamity and the humanity that these notes seek to convey. Only one who resonates with these sentiments would suffer and begin to think of history as bleak, the present as perplexing, and the future as pessimistic. Empathy is a double-edged sword. Clearly, I am not the same sort of person as Sachin was. Empaths have many friends, and their wide social circle comes with certain societal advantages. But this also makes it hard for them to achieve their goals. Why's that? All important things in life involve other people. As such, it's extremely difficult to live a life that causes no harm whatsoever to others. If you really want to achieve your goals, you have to be prepared to make enemies along the way. Not everyone can deal with that reality. And that reality is like the material here. Objective, heavy, negative. But, at the end of the day, for all these experiment results and conclusions, it's just one person's perspective. Sachin's. So, what are your thoughts now that you've read it? ว่ามาเลย As a ทำหน้า scholar, เป็นห่วงจังวะ Sachin was without a doubt a genius. He laid the blame for the darkness in the world squarely on humanity, experimented extensively with reliable results, and drew logical conclusions. In that sense, one might say his views were correct. So, people are bad? And things can only ever get worse? All of that's true? That is not a question for me to answer. Someone else will arrive shortly. You can ask them instead. All I will say is that the world is not built on correctness alone. Sometimes, being correct means nothing at all. ตัวหนังสือโบราณมันว่าไง Lofty ideals may provide no defense at all against nihilism, but perhaps little decisions can. By their own choice, the idealist seeks to bring happiness to all while denying themselves the same. Thus, they shall never reach even the borders of truth until they wipe away the ignorance that blinds them. I've never been able to agree with certain philosophies. Even Sachin himself struggled to comprehend the notion of sacrificing oneself for the greater good. But sadly, all viewpoints will find their supporters, and the way we see the world largely decides our fates. All right then, I got what I came for. These research materials are yours to look after. เอา I'll be off. แล้วจะไปไว้ไหนเนี่ย So you came here just to read this stuff? You missed out on a big get-together, you know. Get together? Ah, yes, that makes sense. This is a good opportunity for that sort of thing. Guess what? Kaveh treated everyone this time. Then I'm sure he packed up the leftovers for me. See ya. And there he goes. Well, it seems like he really wasn't affected by this research. มันก็ไม่น่าจะอะไรขนาดนั้นมั้งไพมอน He said that someone else would answer our questions. Who do you think that'll be? แมวนั่นเองครับผม ไม่ใช่น่าว่าแล้วเชียวมาด้วยกันด้วย Traveler, Paimon, you're already here. จริงๆก็มีคนมาถึงก่อนแล้วล่ะ Oh, and that guy. Wait, so you asked him to take part in the championship? Yes, it was me. Are you surprised? ไม่เดาได้อะ Did you know that there was something wrong with the diadem from the start? And if so, why didn't you switch it out for another one? อยากรู้ด้วยเหมือนกันแน่เลย Sachin's research is not mistaken. He spent his entire life researching this topic, and these materials are a result of that. These are the crystallization of his wisdom. Yes, I was worried that the material might cause some disruption, but I didn't want to wipe away all his hard work searching for the truth. So instead, I had Hat Guy here help me keep an eye on things. Seriously? I think you can stop calling me that now. Why? Don't you like it? Well, anyway, if Sachin's หรือ chosen เปลี่ยนเป็นชื่อ successor hadn't been able to Hat Guy ดี handle วะ his research, or if it had brought pain to more people, he would have intervened at a suitable moment. And after all that, the person Sachin chose turned his nose up at his life's work.
Pretty hilarious. I was also hoping that this could be an opportunity for you to learn how to interact with people normally. But it looks like that didn't work out. That wasn't necessary. I'm still paying you back for your help. And the last thing I need is more reasons to be indebted to you. Nahida, what did you mean by Sachin's research is not mistaken? Does that mean that you approve of his research? Put it this way instead. Truth to me is like a shroom boar. Some people only see the mushroom on the shroom boar's back, and they conclude that the shroom boar is a mushroom. Others see only the shroom boar's body, and they declare that the shroom boar is a boar. ขึ้นอยู่กับมุมมองอะดิ6 กับ 9 ปะเนี่ย Look deeper inside and determine that the shroom boar is meat. These conclusions are all correct in their own way, but none of them objectively describe the shroom boar. Paimon kinda gets it, but also not really. เป็น6 กับ 9 ไง The world is เอ the อมอง same คนละ way. ด้านอย่างงี้ปะ No one, not even I included, can understand it in its entirety. All of us are somewhere on the path toward truth. Within the confines of our limited knowledge, some may blindly believe in the beauty of this world, and others may focus only on its evils. In truth, the most important thing isn't what state the world is in now, but what people hope it will become. But of course, I don't mean that as a criticism or a call to action. Ultimately, my duty as the God of Wisdom is to guide every form of wisdom to a place where it can find its purpose. That was a long speech. So what are you actually going to do with these research materials? Because Kaveh, as the successor of this research, does not wish to see these ideas disseminated, I will seal it up. But even though Sachin's research could be considered negative wisdom, it is still a building block of the truth. If someone wishes to follow in his footsteps in the future, I will not stop them. I also look forward to the day that a member of the Vahumana Darshan can not only comprehend his theories, but also find a way out from the despair as well. Vahumana doesn't have that kind of talent. Wait, you're not intending to keep me in Vahumana long term, are you? I don't remember signing up to become a scholar. Don't you think I'm useful enough to you as a prisoner? Oh boy, here we go again. Here we go again. You think so? Well, to that, I would say that in Sumeru, even prisoners have a right to an education. นี่สุดไม่รู้หรือสวีเดนครับ Your studies in Vahumana will help you deal with your own fate and learn how best to settle old debts from your past. I will review your final thesis myself. I'm expecting great things from you, Mr. Hat Guy. อ๋อเป็นที่ปรึกษาเลยเนี่ยโหเป็นหลายอย่างเลยนะเป็นผู้คุมเป็นแม่เป็น เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาโหเอาเยอะเอาหมดนะรับก็เลยแต่ตำแหน่งเดียวครับนี่ได้เอาไปไหนแล้ววะโอ้ไปซะแล้วโอเคก็ยังไม่จบนะยังมีอีกนะไปเป็นบทสรุปนะบทสรุปจะจบลงแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเล่นในงาน Open House กันแล้วก็น่าจะปิดสตรีมที่ตรงนี้นะครับส่วนอย่างที่บอกเนาะไอ้เควสเดี๋ยวเควสในเรื่องของหมอเนี่ยเดี๋ยวค่อยไลฟ์หน้าน่าจะวันจันทร์ 20 years ago, the academia had just received Sachin's estate. To celebrate the huge investment, the academia extravaganza that year was grander than usual. I was very young then, and I remember seeing posters for the Interdarshan Championship all over the city. พรุ่งนี้พีพีแพดเหรอครับ I couldn't help but mention it to my father. ไม่ได้เดี๋ยวผมเช็คก่อน I ว่า even มันตร told ง him เหมือน that กั I นหรือเป really ล่า liked the look of the diadem. It was so unique. So รู้สึก he ว่าอยาก said, ไม่แน่ใจ "Why don't I win it, so I can let you play with it for a few days?" That made me very happy, and I nodded enthusiastically. But to my surprise, he didn't win. And when he got back home, he seemed extremely depressed. Later, he left home, saying that he wanted to do some investigating in the desert. ไม่ใช่นี่ว่าไอ้คนนั้น The คือพ่อ quicksand คา got เว him ร์ not long after that. For many years, I couldn't face up to it at all. If I just kept my mouth shut, maybe none of it would have ever happened.
บอกไปเลยดีกว่า Wait, so the person we came across in our investigation, who went into the desert 20 years ago, it was... Is that why Sachin thought I looked familiar? I can't believe it. นะเรื่องที่เกิดไปแล้วมันก็เกิดไป My แล้วครับ father was always too kind for his own good. Sachin's research would have saddened him greatly. He must have gone into the desert when he heard about it to find those who โอ้ were เดี๋ยวนะ still ถ้างั้น suffering. ไอ้จดหมาย It all ก็ makes เขียนส่ง sense ถึง now. คาเวนี่ว่าเรา I've tried telling ไป myself เอาจด so หมายมา many ดีกว่าไหม times over the years that maybe his sudden depression wasn't because he didn't win the competition. Maybe something else was going on that I wasn't aware of. But in the end, it all started with me mentioning the competition to him. แต่ว่ามันไม่อยู่แล้วเนี่ยทำไงดีวะ Don't worry. I destroyed the diadem. There will never be another tragedy like this again. Never again. โอ้ยมันอยู่ดีก็ดึงดราม่าอีกรอบ แล้วถ้าเราไม่ต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นวะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าหมดแล้วครับไอ้เมื่อกี้จบเกือบแฮปปี้เอนดิ้งอยู่แล้วแล้วดีมาดึงดราม่าเฉยอะไรโอ้โหเทิงจริงเลยไปเราอันนี้นะครับอันนี้เป็นเล่นไอ้อะไรนะเป็นเงาดาวเงาโอเคเราไปเล่นกันดีกว่าตรงไหนวะลืมแล้วซุมไม่รู้ไม่มี2ฝั่งเดี๋ยวนะผมวาร์ปดีกว่าเชี่ยอยู่ไหนแล้วเนี่ยมันงงนะนี่นะทำทางตามต้นไม้เนี่ยเดาแล้วกันนะขอเดาว่าไปทางนี้ครับผมผิดครับผิดวนกลับมาที่เดิมครับให้เดาใหม่อีกรอบหนึ่งครับผมเดาใหม่อีกรอบหนึ่งฮะน่าจะตรงนี้ครับนี่พวกเรามันจะผิด2 รอบเลยเฮ้ยอันนี้ผมก็อยากเล่นเอานี้ก่อนไอคิดตามเนื้อเรื่องโคตรชอบเลยมาเล่นเลยครับ2 อันใช่ไหมไหนวะนี่เป็นรูปอะไรรูปอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนะโอ้อันนี้หมุนได้แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นไหนวะขึ้นได้ปะอันนี้ปะ3 ดวงนี้ปะเดี๋ยวนะแล้วก็อันนี้ถ้าอันดึงไม่ใช่อันนี้ปุ๊บสุดท้ายควรจะดึงขึ้นมาหน่อยปะวะนี่ปะหรืออยู่ข้างล่างวะมันต้องเป็นดวงนี้ใช่ไหมหรือด้านซ้ายสุดวะดวงไหนครับเนี่ยเดี๋ยวนะอันนี้2อันนี้ปุ๊บอันนี้ถ้าตามนี้มันต้องอยู่ตรงนี้เนาะว่าจะหมุนไม่ตรงนี้ครับโอเคเป็นพาดิสลาโอเคใช้1 นาทีอันนี้2อันนี้นะอันนี้ครับโอเคแล้วก็อันนี้3 อันโอเค3 อันนี้แล้วก็2 อันสุดท้ายน่าจะต้องดึงขึ้นเดี๋ยววะโอเคอันนี้เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์โอเคครับครบแล้วรับรางวัลเพิ่มได้เลยต่อมานะครับขอเป็นอันนี้ละกันนี่สนุกเกมกดผิดกดตีเฉยเลยลุงขอโทษครับไหนเดี๋ยวไอ้นี่มันบังมาเล่นเลยแล้วกันโอ
อเคเรื่องสุดท้ายครับการตามหาความจริงเพื่อความรู้จากทุกคนงานรื่นเริงบันเทิงปัญญาในครั้งนี้จึงปิดฉากลงในส่วนงานผู้รับผิดชอบในการจัดตั้งในช่วงงานรื่นเริงบันเทิงปัญญาแต่ละคนจะได้รับค่าตอบแทนเป็นใบลาอย่างไร้เงื่อนไขเป็นเวลา3 วันคนละใบได้ใบลา3 ใบนะใบลา3 วันคนละ1 ใบนะครับจากนั้นทุกคนที่รับใบลาไปนั้นในกล่องกับยังเหลือใบลาอีก1 ใบคำถามเพราะเหตุใดกันมาวิเคราะห์ก่อนถามอะไรดีนะเกี่ยวกับการใช้งานใบลาก่อนสามารถส่งใบลาให้คนอื่นได้ไหมไม่น่าเกี่ยวมีคนใช้ใบลาล่วงหน้าหรือเปล่ามีคนคัดลอกหรือแลกเปลี่ยนใบลาไหมอันนี้ดีกว่ามีปะไม่ใช่ไม่มีครับมันตอนนี้คือใบลามันเหลืออันนึงใช้ใบลาล่วงหน้าไม่น่าเกี่ยวเพราะใบลาตอนนี้มันเกินคนว่ะถ้าใช้แล้วเป็นการลาลาล่วงหน้าคือลาไม่มาทำงาน ก็ไม่ใช่แล้วส่งมอบคนอื่นหรอแล้วส่งยังไงวะไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ดีไม่เกี่ยวจริงด้วยสถานการณ์การรับเวลาทุกคนได้หยิบเวลาไปแล้วหรือเปล่าใช่หยิบไปแล้วโอเคมีคนเลือกรางวัลเป็นอย่างอื่นไหมเปลี่ยนรางวัลหรือเปล่าไม่มีด้วยมีคนยกเลิกการรับสิทธิ์หรือเปล่าไม่เกี่ยวด้วยไม่ได้รับอนุญาตให้หยิบใบลาไม่น่ามีทุกคนได้รับเวลาคนละใบใช่ไหมนะฟังกันคนละใบอันเนี้ยไม่เกี่ยวข้องพวกสามารถนำกลับไปแค่ใบลาใช่ไหมไม่ใช่แสดงว่าเอาไปอื่นกลับได้ใบลาทุกใบลาทุกใบถูกหยิบออกจากกล่องแล้วใช่ไหมผู้รับใบลาทุกคนหยิบกลับไปแค่ใบลาใช่ไหมหยิบไปอย่างอื่นไปด้วยใช่เลยใบลาในกล่องยังมีผลใช้งานได้ใช่ไหมมีคนเอาใบลาใบใหม่มาใส่ในกล่องใบลาในกล่องยังคงเป็นของใครสักคนใช่ไหมมีคนเอาใบลามาใส่ในกล่องใบลาในกล่องยังมีผลใช้งานได้ใช่ไหมมันยังไงแล้ววะเป็นนะงงแล้วเวลาทุกใบถูกหยิบมาจากกล่องแล้วไม่ใช่ก็แน่นอนเพราะว่ามันเหลือใบหนึ่งนี่เดี๋ยวนะทุกคนสามารถนำกลับไปแค่ใบลาทุกคนสามารถนำกลับไปแค่ใบลาใช่ไหมทำไว้เกินก็ได้หรือเปล่าวะแต่อันนี้มันใช่ใบลาในกล่องยังเป็นของใครบางคนแต่ทุกคนเดี๋ยวนะทุกคนได้หยิบใบลาไปแล้วทุกคนหยิบไปแล้วคนที่ไม่มาหรือเปล่าลองดูนะทุกคนได้ไปแล้วทุกคนได้หยิบใบลาไปแล้วคนที่รับใบลาเอากล่องไปด้วยใช่แค่นั้นเองครับไม่หมดแล้วโอเคก็คืออธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับก็คือว่าสมมติมีคนอยู่10 คนใช่ไหมคนจัดงาน10 คน
นะครับพอดีงานมันจบได้สวยทุกคนก็เลยได้เวลา3 วันคนละ1 ใบนะครับซึ่งเขาก็ทำมาตรงตามจำนวนแหละตามที่ถามเมื่อกี้ใช่ไหมครับทำมาตรงตามจำนวนทุกคนได้รับหมดแต่มันยังเหลือใบลาในกล่อง1 ใบถามว่าทำไมไม่มีใครเอามาใส่คืนไม่มีอะไรทั้งนั้นก็หมายความว่าไอ้คนสุดท้ายมันหยิบทั้งกล่องทั้งใบลาไป หยิบกล่องที่เหลือใบลาสุดท้ายไปด้วยก็คือมันเอากล่องไปทำอะไรสักอย่างแหละอันนี้แอบยากนิดนึงเพราะว่ามันยากขึ้นเรื่อยๆเปล่าวะผมว่า1 กับ 2ไม่ค่อยยากอันที่3มันจะงงนิดนึงแต่ได้อยู่อยากฟังเพิ่มไหม ไม่ได้ผมเล่ามันต้องมีคนถามไว้เอาไว้เล่นคนอื่นก็ได้แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะตามหาอะไรปะนี่มี2บูธหรือเปล่าบูธเดียวนี่ว่ะอันนี้บูธอะไรวะอันนี้บูธตีมอนปะอันนี้อะไรนะทดลองเป็นสิ่งมีชีวิตโอเคอันนี้เฮ้ยปลาปักเป้าอ่ะไม่ใช่นกอ้วนเหรอนกอ้วนเหรอนกอ้วนเป็นยังไงวะเว้นจังหวะช่วงเวลาที่ปลาตัวกระโดดขึ้นจากผิวน้ำลองดูดิอย่างนี้ไม่ได้ดิแตกอ้าวแตกโอเคแตกอ้าวแตกก็ยากว่ะแตกเฮ้ยไม่ได้หรอโอ้มีจังหวะยากอยู่นะแตกโอ้ยเราช้าไปแตกโอ้ยเร็วไปโอ้ช้าไปปึ๊กแตกช้าไปแตกโอ้เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ยากอยู่โอเคแต่ยังได้3 ดาวครับก็ถือว่าผ่านเนาะถ้าจำไม่ผิดจะเหลือเควสหาสมบัติอีกอันหนึ่งปะแล้วก็อันเมื่อกี้ที่เป็นไปตีมอนในดันเหลืออะไรกว่ามันจะเหลืออันหนึ่งอันนี้เสร็จแล้วเนาะอันนี้ตีมอนใช่ไหมไม่ใช่สร้างดีกว่าสร้างมาเล่นสร้างดีกว่าสร้างเนี่ยสร้างแล้วให้เราเดินนะครับตรงไหนนะข้างบนเหรอนี่แอนขวานี่คืออะไรหาสมบัติใช่ไหมโอเคสร้างทางเดินจริงๆมันก็ไม่ยากหรอกอันเนี้ยถ้าเก็บได้หมดทีเดียวมันจะง่ายกว่าหรอไม่รู้เหมือนกันครับไม่เป็นไรอันนี้ว่ามันปรับความสูงได้อยู่แล้วเนาะปึ๊บโอเคอันนี้เลยเดี๋ยวนะหรืออย่างนี้ดีวะไหมลองดูกันแล้วก็คือปริมาณที่ใช้ผมว่าไม่มีปัญหาหรอกมีเพิ่มสเต็ปขึ้นมาหน่อยแล้วกันโอเคไม่มีปัญหาแล้วก็ถ้าไปเก็บอันซ้ายผมกลัวมันจะกลับขึ้นมาไม่ได้เพราะงั้นอันนี้น่าจะได้แล้วคิดว่านะลองดู
แล้วก็โอ้โหไม่ชอบเซตติ้งของมันเลยที่แบบว่าคลิกซ้ายหมุนไปหมุนมาไม่ถนัดปกติผมจะคลิกขวาไงถ้าทำพวกงานอะไรพวกเนี้ยงั้นนี่เดินมาตรงนี้ปุ๊บเราใช้นี้ดึงดีกว่าโอ้ยใช้ดึงขึ้นมาเนาะได้ปะวะน่าจะได้แล้วก็พอมาถึงตรงนี้แล้วปุ๊บเราก็นี้ใช้เป็นทางต่อมาน่าจะได้ครับลองดูลองเลยขั้นแรกก็คือเราก็พุ่งตรงไปก่อนแล้วก็ไปทางนี้ก็ไปทางขวาโอเคอันนี้ชิลปุ๊บแล้วก็กลับมาโอ้โหมันปีนยากอยู่แล้วก็นี้ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ปีนปุ๊บแล้วก็หย่อนตัวลงไปแล้วก็ดึงแกปปิ้งฮุกมาถึงตรงนี้เสร็จก็วิ่งไปบินวิ่งไปบินชิลครับผมโอ้โหง่ายๆฮะแหมพี่เรียงลำดับหน่อยว่าอันไหนง่ายสุดไปยากสุดโอ้เรียงยากอะดิผมคิดว่ามันก็ไม่มีอะไรง่ายอะไรยากนะเอาอันที่ผมชอบดีกว่าไหมอันที่ชอบแล้วก็อันที่ไม่ชอบอันที่ชอบสุดอะน่าจะเดากันได้ผมชอบเลยไอ้ถามตอบอะผมชอบมากเลยแต่คือมันเป็นเกมที่แบบว่ามันต้องอินเทอร์แอคทีฟเนาะถ้าสมมติเราแบบแต่ผมว่ามันต้องมีคนทำแอปเล่นเกมแบบนี้ได้นะเว้ยแบบแต่มันต้องพิมพ์มันต้องถามใช่ไหมเราต้องคือถ้ามันเป็นช้อยให้เลือกอะมันจะง่ายไปเนาะส่วนอันที่แบบชอบน้อยสุดแล้วกันชอบน้อยสุดก็คืออันเนี้ย มันแค่สู้มอนน่ะไม่ค่อยเท่าไหร่คือปกติเราก็สู้มอนอยู่แล้วไงมันเลยรู้สึกเบื่อสนับสนุนเพิ่มช่างมันสายหายไฟอย่างต่อเนื่องศัตรูทั่วไปเดี๋ยวน้ำมอนเป็นยังไงวะดูดได้หมดนึกว่าไม่เอานี้แล้วกันอันนี้ใส่ไว้ให้นี้แล้วกันส่วนบัฟของเราเอาชำนาญธาตุดีกว่าวันนั้นตัวละครไม่เอาประสิทธิภาพรูปไม่เอาแพร่ขยายบีมอาร์ติดไฟงอกเงยให้เปิดปูมเบ่งบานอันนี้แล้วกันทีมก็จะเป็นทีมนี้แต่เปลี่ยนดาเมจหน่อยไฟเหมือนเดิมใส่ฟ้าเข้ามาลองดูแล้วกันเดี๋ยวมันไม่มีไฮเปอร์บูเบ่งบานบ้าบออะไรเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอเพราะเราไม่มีไม้ไม่เป็นไรลองดูก่อนลองดูก่อนไอที่บัฟมาที่2ไม่ได้ใช้ด้วยลืมขออภัยครับลืมเองคิดว่ามี5ตัวทำไมต้องมี5ตัวเกมอื่นก็ไม่มี5ตัวฟาดเลยไปยิงว้าเข้าไปคือปัญหาคืออันติไม่ทันอันติมาไม่ทันอันติมาไม่ทันครับหมายถึงว่ามันมาทันแหละแต่ว่า
คือมันรีเจนเสร็จแล้วแต่ว่าคูลดาวน์มันยังมีอยู่โคตรไวฟาดไปแล้วตีมอนด้วยซ้ำเอาแค่นี้เหรอเอาเสร็จแล้วโอเคเลือกมาส่งบัฟแต่ก็เบื่อใจแค่บัฟเดียวเพราะลืม คือมันก็ตีสนุกแหละแต่อีเวนต์อื่นๆมันก็มีแบบนี้บ้างอยู่แล้วไงผมก็เลยแบบเฉยๆกับมันอ่ะหมุนดาวก็สนุกจริงๆมันก็คล้ายๆไอ้อะไรวะเปเปอร์อะไรสักอย่างปะของซูเมรุใช่ไหมไม่ใช่ของซูเมรุของดิเวียใช่ไหมแต่ผมว่ามันก็โอเคอ่ะไม่ได้น่าเบื่อแล้วอันนี้หาสมบัติก็ไม่ได้แย่นะที่ผมรู้ว่าตรงนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเมื่อวานกับวันเนี้ยผมมาตีบอสใช่ไหมเพื่อมาใช้เรซินแล้วแม่งเด้งขึ้น ก็เลยรู้นี่โอ้โหอันนี้ถือว่าดวงแต่จริงๆมันมีบอกครับมันมีบอกถ้าใครไม่ได้ดูก็มีบอก79เลยเหรอเป็นเพราะไอ้นี่บอกว่าอ้าวถูกเลยถูกโอเคอีกชิ้นหนึ่งก็อยู่ในวงนี้แหละโห1%ไม่ใกล้เคียงแถวนี้บอกว่า1%อยู่แล้วแต่นี้19แฮะแสดงว่าฝั่งนี้เหรอโอ้ใช่เลย57นะจำได้ว่าแต่ก่อนมันไม่เคยมีไอ้พวกเนี้ยเอาเป็นสิ่งมีชีวิตธาตุน่าจะต้องเคลียร์ทิ้งมันน่าจะสร้างความรบกวนให้กับเรา78โอเคเล่นเกมตีมอนแต่ไม่ตีมอนมันก็ไม่ได้มีตีมอนเยอะเปล่าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ตีมาเยอะแล้วไงมันก็เบื่อบ้างโอเคเขายังต้องขุดอีกที่หนึ่งใช่ไหมขุด2 ที่โอเคเนี่ยเดี๋ยวมันก็บอกครับถ้าเรามากดตรงเนี้ยใช่ปะไหนอ๋อบทส่งท้ายก็งงว่ามันไม่ใช่ที่ขุดดีกว่าตรงนั้นเขาไปบอกเขาใช่ไหมแล้วก็ว่าเราผ่านครบหมดแล้วนะครับอะไรอย่างงี้ปะลองดูดิ No way I can get a nap in this weather. สวัสดีครับครบแล้วครับผมนี่เอาไปเลยเอามาแลกของใช่ไหมนี่ครับ3 สีอย่างละ2 กล่องครับผมผมเก่งอยู่แล้วขอบคุณสำหรับรางวัลนะครับได้เลยมีโบนัสให้ด้วยถ้าผมไม่เจอจะเกิดอะไรขึ้นว่าน้ำเหลว โอเคอันนี้คือเรื่องปกติเนาะที่หาของไม่ค่อยเจอกันมันยากกว่านี้อยู่แล้วอันนี้มันง่ายเหมือนกับเขาเซตอัพไว้อยู่แล้วว่ามันต้องเจอ โอเคก็ตรงนี้นะครับมารับส่วนสุดท้ายนะครับ1,500 แต้มเนาะทั้งหมดมี1,800เราได้แค่1,500ก็พอแล้วก็ถือว่าเขาก็ทำมาดีแหละเขาให้ได้ของทุกอย่างครับเกมนี้เขาเน้นว่าได้ทุกอย่างละ49แล้วว่ะไปเท่าบาทขายแค่นิดเดียวนะครับก็จะตันละซึ่งผมก็บอกว่าผมซื้อ Battle Pass แบบเทพเจ้ามาเพราะว่าผมอยากได้เนี่ยไอ้นี้ด้วยแล้วก็อันนี้ด้วยซึ่งจริงๆอันนี้เดี๋ยวมันมีมาขายต่อทีหลังครับใครที่ไม่ได้ซื้อเทพเจ้าก็ไม่ต้องห่วงเฟอร์นิเจอร์นี้จะได้แน่นอนส่วนแฟร์ใจเรซินมันเป็นของแถมคือผมไม่ได้อยากได้หรอกบางคนซื้อเพราะอยากได้นี้
แต่ผมมันไม่ได้ซื้อเพราะอยากได้มัน ซื้อเพราะอยากได้อันนี้ ไอ10 เวลอะไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเล่นต่ออีกวีคหนึ่งมันก็ได้อะไรเงี้ยโอเคถ้างั้นก็น่าจะหมดละสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปตีบอสหน่อยแล้วกันจะได้ใช้เรซินสรุปพรุ่งนี้มันมีไอ้นี่ปะมัน PvP ปะวะ18 วันเนาะไม่พรุ่งนี้ก็อาทิตย์หน้าครับไม่แน่ใจ7 วันเหลือ11 วันเหลือ10 วันอาทิตย์หน้าใช่ไหมวันที่12โอเควันที่12 PvP งั้นเดี๋ยวผมมาไลฟ์เนื้อเรื่องหมอวันที่8แล้วกันส่วนวันที่12น่าจะเป็นเคลียร์อีเวนต์อีกอันหนึ่งที่มันจะมีเข้ามานะครับแล้วก็ PvP ด้วยอาทิตย์15-19ผมไม่มาครับเพราะว่าผมไปเที่ยวแล้วก็คิดว่าเคนชินวีคนั้นนะมันเป็นวีคที่น่าจะเป็นวีคพักพอดีนะครับเพราะว่ามันจะแพทอีกทีวันที่24ใช่ไหม18อ๋อใช่ไอ้ตู้มันหมดเขตก่อนเนาะตู้มันจะหมดวันที่22-23ใช่ไหมมันจะแพทวันที่24วันนั้นก็น่าจะมาตามปกติไม่น่ามีอะไรละนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวตีบอสก่อนแล้วก็จะลงไลฟ์กันละวันนี้ก็2 ชั่วโมงครึ่งนะครับมันเยอะนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้ดองหรอกก็กะว่าจะมาทีเดียว2ทั้งหมดเลยนะครับคราวที่แล้วเรามากี่ชั่วโมงนะประมาณนี้เหมือนกันเนาะ2 ชั่วโมงครึ่งเรื่องอีเวนต์นี้5 ชั่วโมงเลยเหรอรวมมินิเกมด้วยน่าสนใจนะหมายถึงว่าในเชิงของเวลาว่าก็ยาวอยู่เขาไม่ได้ปล่อยมาทีเดียวไงบางคนเลยรู้สึกว่าแบบอะไรนะเล่นแป๊บเดียวก็เสร็จอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนที่แบบมาเล่นทีเดียวหมดเลยน่าจะซึ่งเอาจริงถ้าผมมีเวลาผมก็ไม่อยากลองไว้นานหรอกเพราะว่ามันก็ถ้าเล่นนานอ่ะทีมันก็เบื่อประมาณสัก2 ชั่วโมงอย่างเงี้ยกำลังดีผมว่าสำหรับผมนะผมไม่รู้หรือเขาจะอาจจะชอบก็ได้ที่แบบว่าเล่นทีเดียวแบบยาวๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คนเดี๋ยวเปลี่ยนทีมก่อนเอาเจ๊มารับไม่นี่ก่อนเอาเจ๊มารับรับแต้มไอเนี่ยคอมพาเนียนใช่ไหมเฟรนชิพ XP นะครับอันนี้ได้มา16หรออัพได้ยังวันนี้เน็ตไม่ดรอปเลยดีใจด้วย อย่าพูดนะพูดมาแล้วเดี๋ยวก็ดรอปอีกแต่ผมคิดว่าน่าจะดีขึ้นแล้วเดือนหน้าครับเดือนหน้าน่าจะโอเคน่าจะกลับมาไลฟ์ได้แบบว่าปกติละจริงอย่างที่บอกผมมีเกมหนึ่งที่สนใจว่าอยากจะมาไลฟ์แต่ยังไม่ได้ซื้อนะก็เดี๋ยวคงมาสักวันรอมันลดอีกรอบยิ่งมันลดผ่านมาแล้วรอบนึงแล้วผมไม่ได้ซื้อเพราะว่าคิดว่าซื้อไปก็ยังไม่มีเวลาเล่นรอลดอีกรอบแล้วค่อยเล่นตอนนั้นน่าจะมีเวลาโอเคงั้นลงไลฟ์ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับไลฟ์หน้าน่าจะเป็นปาร์ตี้เกมวันอาทิตย์นะคิดว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับโอเคเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับถึงเน็ตไม่ดรอปนะแต่ปิงก็ยังเด้งอยู่นะปิงขึ้นไป200นะเมื่อกี้ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกแค่อัปโหลดดาวน์โหลดมันไม่ดรอปแค่นั้นเอง